Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Episode 2 sa New FM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations and the number 1 most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Setyembre 17, tuiga 2025. Kagkaroon sa aton sininga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 99 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lagri mo ang kuruman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita. Drainage sa system sa barangay Namukon na Tigbawa na Iloilo ginpabombo. Amo ko nung tani ini ang magabulig sa pagpadasig sa pagsubside sa tubig para hindi iya nga magbaha sa baylo. Amo ni ang rason sa pagbaha. Sa dugang pa nga mga balita, koordinasyon sa lokal kag national government sa pag-implementa sa mga proyekto suportado ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. Inisandigman sa pahayag sang aton sininga presidente nga nagakadapat nga mayara sang eksakto siniya nga koordinasyon sa sining pag-implementar sa mga proyekto no sang national government sa isa iya ka lokal nga gobyerno. Kay kun wa isa nga proper coordination ang resulta sini entonces. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon, Iloilo City Police Office ginpathag ang importansya sa nga no permit no rally policy. Ginalauman nga may nanarisari siniya nga mga sektor, grupo kag sumungman na pagtililipon ang lauman sa mga masunod sini nga mga inadlaw sa ilaman sini nga pagpabutyag sa protesta batok sa korupsyon nga nagakalinabo sumong ini inline sa mga questionable nga mga proyekto sa Department of Public Works and Highways kag pagkaulamid sa mga matag-as nga opisyal katulad sa mga senador kag pila ka mga kongresista. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, criminal case mahimo pangatubangon sa nga nagamit kag nagahimo sang peke nga driver sa license. Kung madumduman kagapon sining adlaw nag-file sang kaso ang Department of Transportation Secretary batok sa kanday Engineer Alcantara and Engineer Hernandez, Bryce Hernandez and Henry Alcantara. Inimay kang tanan sa natukiban mga biyan nga ini silang naggamit sa peke nga driver's license para ihinago ang ila sinimatod nga pangalan sa paghampang sa kasino. Nga kung sa diin tinatukiban na diri ang ila sinikaroon iya nga mga ang ila sini nga damang-damang dito iyas kasino. Nga kung sa diin sa ton sini nga mga taga-Palamate dala sila kuno 500 million pesos. Pagdala nila 500 million pesos, ang 100 million ila sini iya nga pabayluhan sang chips kag ipapirde. Pagpapirde sang 100 million, ikas-in na yon nila, pabayluhan na yon nila sang sang tawag singani cash ining tawag sining ilang kwarta. Tiyan mo kunong ni estratehiya, bali 500 million dalon nila sulod sa kasino, ikas-in nila inapabayluhan sang chips, pagkapirde sang 100 million ila sining cash out ang bilin nga 400 million. Tino sa waay lang pero nabalahuba na inibanwa kag isa sa mga lihok diri karon amo iyang pag-file sa nagakaiyo sining criminal complaint batok sa sining mga ingenero dito iya sa may
ginahingadlan sini balang BGC Boys. O tinabalahuba na ini sila karon sa aton sini nga mga kabumbo. Amo ni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon ang main sentro karon sa aton sini nga pagapangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Ginalauman sa karon sini nga mga tinion or matabo subong man sini adlaw ang pagbaylo sa liderato sa bahin karon sang lower house, sa bahin karon iya sang kamara. Ining matapos kagabi may mga pila ka mga video clips nga nabaton ang Bombo Radio Philippines direktamente dito iya sa House of Representatives nga may mga ginapanghimos na toho. Kag ginapatihan ining mga gamit nga ginapanghimos ang nagikan sa talatapan ni House Speaker Martin Romualdez. Grabe sa sa talatapan sa House Speaker may vault. Ano ay hanang unod sang vault nga ini? Sa aton sini nga mga kabumbo, tiginalantaw diri karon banwa nga panaglitan kung madayon ginman sa sunod sa sunod or subong sini nga adlaw ang pag-convene karon sang members sang House of Representatives kagamayara sang magadeklarar nga bakante ang posisyon sang House Speaker. Tiyan mo na sinadayon banwa ang pag-nominate nila sa kung sino sini ang ilang pilion agod nga magabulos or ila sini nga pagabutuhan, no? Pilian nga masunod nga mangin House Speaker. Ti matunog na din karon niya ang pangalan, no, sa isa ka isa sini banwa ka member sang House of Representatives sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ining ginakilala sa kay Deputy Speaker Boy G. D, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Siya niyang matunog karon nga pangalan nga ginapayag amo ang masunod sini kuno nga Speaker of the House sa aton sini nga mga kabumbo. But si Deputy Speaker Boy G. D nagpahayag nga way pa ni siya makaistorya sa kay President Bongbong Marcos. Way sa payan nga mayara na sa nga mga balita karon nga nagalapta impormasyon nga nagalapta nga ini siya ang magasunod sini nga House Speaker. Ti bantayan tani karon sa aton sini nga mga kabumbo kung ano ang mangin kapalaran karon sa House of Representatives kun bala ini sila ang mayara sa mangin panibag-o sini nga liderato. Ang oras naton 51 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 11 driman sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Waya problema bisan pila pa ya sa isa kadlaw magbinayluanay sang liderato dira sa House of Representatives. Ang singgitan sang kadamaan papulian nyo lang diriya si Congressman Saldico kung sa diin man siya subong. Sa aton sini nga mga kabumbo kag aton pa sini nga ginausisa diri banwa, no? Kung bala sang tinalikdan sini nga ulihing State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos, ara bala ang presensya ni Representative Saldico. Kay kun ara si Representative Saldico sa tion nga nagpatigayon sa State of the Nation Address, si President Bongbong Marcos kag iya sining na batian adtong mga tinaga nga mahiya naman kayo. Amo sini amo sadto imbestigaran ta, amo sini amo sadto kag pagkadason sini may nadlaw kon sini mana nadula na ini siya bot silingon banwa nga nakapanimaho na ining si Representative Saldico nga mayara sang bolilyaso sa ila sini iya nga mga damang-damang dira sa House of Representatives.
Ti ang balibad lang sila diri sa aton kon ang spokesperson pa sang House of Representative nga si Representative Princess Abante, no? Ara kuno si Representative Saldico sa Estados Unidos para nga magpabulong. Ano ang balatian ni Representative ko nga kinahanglan gid sa dalon dito sa may Estados Unidos? Ano balay ni siya? It's a matter sang between life and death ang ginabatsyag ni Representative Saldico. Waay bala iya sang may makasarang diri sa pungsod Pilipinas nga mga doktor, mga eksperto nga mag-treat sang iya sining balatian nga kinahanglan niya gid sini nga magkadto sa Estados Unidos, o kung may iban pa ni siya nga rason sa pagpadulong sa Estados Unidos, no, apisar nga flow lang ang iya sini nga sufrer. Flow panago, flow palagyo. Kay ti naghambal ng presidente mo nga imbestigaran ang anomalya sa sining mga flood control project. Dula siya dayon niya. Tiamo ni karon ng isa pa sa mga nagakadapat sini nga husisaon naton banwa. Kag kon wala na iya or hindi na speaker si Martin Romualdez, kay naghambal naman kang nakabuya na sang istorya ang aton sini nga presidente nga way sang pasinuhon ang pag-imbestigar sang independent sini nga komisyon nga sini nga gintukod sa pagpanghusisa, no, sa sining mga depiktuso, kontrobersyal, no, nga mga sahi isang proyekto. Anong matabo basi dason si mana ato na yan sa Nicaragua, o kon basi ato na yan sa South Sudan. Ining si former inunahan ta na dayon ba? Ining si representative lang na Congressman Martin Romualdez. Basi ato na siya sa South Sudan kag nagasakay sa likod kag iya sining ginapadalagan sang madasig ang Sibra. Amo ni karon ang pila sa mga balantayan basi magpralagyo san Davao. Sa aton sin mga kabumbo, amo ni ang masakit kay sandig sa mga akusasyon sa ila, no, nga grabing pinanghakad sini nila nga kwarta sang gobyerno. Ginpabuyong-buyong sini nila kag ang ulihi man lang ang atupan ang sa kaugalingon man lang sini nila gali nga baol. Kag karon anay kay tsimpo na sa nga paghusgar kag nabalahuba na mansig palagyawanay na lang. Why na sang may matubang sang mga salabton nga dapat sinila tubangon. Amo ining masakit karon iya nga kamaturan sa bahin sang pungsod na Pilipinas. Kay daway pakita sa may nakita sini nga nagmanggaranon pinaagi sini iya sa pagkamkam sang kwarta sang gobyerno kag sang mapamatud-an nga ini ang ila sini nga pinangtuklo. Way pakita sa may nakita nga nagkalapriso or nag-antos sa sulod sang bilangguan. May mga napriso gid man tuod pero ti aircon ang ila sini prisuan. Kunara ang kamera kun wabi no karismo sa ila Pero kun waay na hadlok pati ang gabantay mo. Tiya mo na ya, amo nang kanamiton dris pungsod Pilipinas. Sa aton sini makabumbo pero kung ordinaryo ka lang yang tawo, daw ang pagkabig nila ya sa imo, liso kasang sandiya. Nga liso sa sandiya, hindi ka mamapuslan kung maangkab mo ang sandiya kag imo siniya nga separahon ang liso sa sandiya. Wow, amon mo malang na di ba? Tino mo na ang panulukan nila sa mga ordinaryo sang tao, sa mga ordinaryo nga tawo sa pungsod Pilipinas. Daw liso sang sandiya nga idopla lang kay hindi man mapuslan. Pero kung ini ganing mga maimpluwensya, damo kwarta, nagdamong kwarta tungod sa pinangawat malang sa kaban sa gobyerno, lilintukin siya. Tanan na lang yung paayon. Pati sila guro yung ulihan nila kung pwede. Anyway, istorya naton dugang pagid nga mga balita kag impormasyon sa aton man sini pala niya nga pangalaga diri sa bumbuaray sa udto. Sa dugang pagid sini nga mga balita man karon kag impormasyon detalye
sang mga balita lokal sa aton sini paday nga pagpangalagad pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sa Bombo populasyon Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules sa 17 sa buwan ng Setyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas Countdown, 99 days bago pong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, Speaker Romualdez nakataktang magbitiw sa pwesto ngayong hapon habang si Isabela Representative Boji D namatang pumasok naman sa Office of the House Speaker. Si Congressman Romualdez hiniling naman sa kapwa niya kongresista na suportahan si Representative Boji D. Ilang House leaders naman inaming nalulungkot sa naging desisyon ni Romualdez na bumaba sa posisyon. Abangan sa ating weather report mamaya, mas maraming mga lugar sa Northern Luzon nasa ilalim na ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Ilang probinsya makakaranas po ng mahigit sa 200 mm ng tubig ulan. Ang National Bureau of Investigation naman isusumiti na sa Department of Justice ang inisyal na resulta ng investigasyon kontra yan sa manumalyang flood control projects. Ang pondo naman para sa mga flood control sa susunod na taon abay binawasan na mahigit 255 billion pesos. Abangan sa ating provincial report mamaya, ang Magat Dam dyan sa May Isabela ay nasang magdaragdag ng mga binuksang gate dahil yan sa mga pagulang dulot ng bagyong Mirasol. Sa international news naman, si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ibinunyag na pinupondohan umano ng Qatar ang Hamas. Abangan din sa ating sports balita, ang Finland itinumba ang Olympic champion na France sa nagpapatuloy na 2025 volleyball tournament na ginaganap dito sa Pilipinas. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Inumpirma ni House Deputy Speaker Ronnie Puno ang nakataktang pagbibitiw sa pwesto nitong si House Speaker Martin Romualdez ngayon pong hapon. Ayon sa kongresista, kinausap muna nitong si Speaker Romualdez ang lahat ng mga party leader sa Kamara de Representantes upang sabihin ang kanyang pagbibitiw sa pwesto. Inimok din umano ni tong si Speaker Romualdez ang mga lider ng Kamara na suportahan si dating Isabela Governor at kasalukuyang 6th District Congressman Faustino Boji D. III bilang bagong pinuno ng Kamara. Ayon kay Puno, ilang linggo nang sinasabi ni Romualdez na siya ay magre-resign sa tuwing magkakaroon niya ng pulong ang mga party leader. Palagi niyang nababanggit ng kongresista ang kanyang pagnanais na bumaba sa pwesto. Tinukoy rin na mababatas ang ilang mga kontrobersiya, lalo na sa mga public infrastructure, bilang pangunahing dahilan ng pagbaba nitong si Speaker Romualdez. Ayon pa sa mambabatas, nais ng outgoing House Speaker na protektahan ang reputasyon at integridad ng mababang kapulungan
na kanyang pinamunuan sa loob ng mahigit 3 taon. Samantala, ngayong umaga ay namataan din si Congressman Boji D sa Office of the Speaker of the House. Sa kaugnay pong balita, kuha po tayo ng mga detalye at kaganapan dyan mula sa Kamara. Si House Speaker Martin Romualdez hiniling po sa kanyang kapwa kongresista na suportahan si Representative Boji D sa kanya pong House Speakership o Speakership bid dyan po sa Kamara. Kaugnay yan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Kinumpirma ngayon ni Deputy Speaker Jay Kongho na nakapag-usap na sina House Speaker Martin Romualdez at itong incoming Speaker na si Faustino Boji D. III matapos nang inanunsyo na magbibitiw na sa posisyon si Speaker Romualdez. Sa isang panayam dito sa Kamara, sinabi ni Kongho na everything is okay, maayos at in high spirit si Speaker Romualdez sa meeting nila ng mga party leaders ngayon. Sinabi pa ni Kongho na wala pa namang anunsyo na magkakaroon ng rigodon sa mga deputy speakers at mga committee chairmanship. Anya, ang mahalaga ngayon na magkakaroon ng stability sa liderato ng Kamara. Nakatutok ang Kamara ngayon sa budget briefing o budget deliberation, lalo na sa mga budget ng mga ahensya ng pamahalaan at ng Office of the President. Giit pa ni Kongho, suportado ni Speaker Romualdez ang itong si incoming Speaker Boji D dahil sila ay magkaibigan. Sa kabila ng pagpalit ng liderato sa Kamara, siniguro naman ni Kongho na mataas pa rin ang moral ng House of Representatives. Ayon pa sa mambabatas, kumpiyansa si Speaker Romualdez na magtuloy-tuloy ang mga sinimulan nito na mga adhikain. Natulungan ang ating pamahalaan, lalo na ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dagdag pa ni Kongho, ang dahilan kung bakit si Representative Boji D ang pinili bilang speaker, ito ay dahil sa kanyang eksperyensya. Inihayag din ni Kongho na matagal nang pinag-iisipan ni Speaker Romualdez na magbitiw sa kanyang posisyon dahil masyado nang naaapektuhan ang House of Representatives sa mga issue ng katiwalian. Mahal daw kasi ni Speaker Romualdez ang Kamara, kaya minabuti nitong bumaba na lamang sa pwesto. Isinakripisyo na ni Speaker Romualdez ang kanyang pwesto para sa kapakanan ng Kamara. Ngayong bumaba na sa posisyon si Speaker Romualdez, matutuldukan na rin anya ang mga alegasyon o matutukan na niya ang mga alegasyon na laban sa kanya. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Deputy Speaker Representative Jay Kongho. Everything's well. Right now, we want to keep the house in order. Siyempre, mas maganda na stable at saka kailangan din priority siyempre yung budget ng ating presidente at kailangan tuloy-tuloy lang yung trabaho. Taas naman, kasi si Speaker is very supportive, kay incoming Speaker Boji D at talagang magkaibigan sila. So talagang makikita mo na talagang naandun yung confidence na talagang magtutuloy-tuloy yung adhikain ng leadership at saka ng institution na tulungan yung ating pamahalaan, yung ating pamahalaan, especially kay Presidente BBM. So, wala naman kami nakikitang problema. Samantala, inamin naman ni Kongho na sila ay nalulungkot sa naging desisyon ni Speaker Romualdez. Subalit wala silang magawa at kailangan nilang mag-move on. Dagdag pa ni Kongho, tao lamang sila para makaramdam ng lungkot. Lalo at marami ding nagawang kabutihan si Speaker Romualdez sa mga House members. Naniniwala si Kongho na suportado naman ni Representative D ang mayorya ng Kamara. Nananawagan naman si Speaker Romualdez sa mga House members na suportahan ang liderato ng bagong Speaker at ituloy lamang ang trabaho para sa kapakanan ng taong bayan. Pakinggan natin muli si Deputy Speaker Jay Kongho. Wala naman, ang sinabi lang ni Speaker na ituloy-tuloy lang yung suporta sa ating administrasyon at tuloy-tuloy lang yung trabaho. Huwag hayaan yung outside noise na makaapekto sa trabaho ng House. At saka siguraduhin lang na matulungan yung ating mamamayan at lahat ng programa na makakatulong sa administrasyon at sa ating mga kababayan ay magtuloy-tuloy.
Hanggang sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang party leaders meeting dito sa Office of the Speaker. Labas-masok pa rin ang mga kongresista sa nasabing opisina. Mananatili pa rin kongresista si Speaker Romualdez pero mag-concentrate na lamang ito sa kanyang distrito sa Leyte. Samantala sa panig naman ng Malacanang, Bombo Genesis, inihayag ng Malacanang na kahit magbitiw man daw sa pwesto itong si Speaker Romualdez, patuloy nagugulong ang investigasyon ng gobyerno at hindi magiging daan ang pagbibitiw na ito upang makalusot ang mambabata sa pananagutan sakaling mapatunayang nagkasala. Bombo Genesis? So, ang tawag na kay Congressman D ay incoming House Speaker. Paano yung ibang mga naghahangad dati na, papalit kay Speaker Romualdez? Anong kwento sa kanila? Wala na Bombo Genesis dahil ang alam na ng lahat na si Representative Faustino Boji D. III ang siyang magiging susunod na House Speaker ng 20th Congress. So, yung iba na naghahangad, wala na yun Bombo Genesis. Wala namang violenteng reaction mula sa ibang mga kampo like si Congressman Barsaga halimbawa, wala namang nakita natin si Congressman Barsaga aligid-aligid dito kanina sa labas ng Office of the Speaker at tinatangka niyang pumasok sa loob ng Speaker's office. Pero kanina nakita natin parang pinapasok naman siya sa Office of the Speaker itong si Congressman Kiko Barsaga, Bombo Genesis. So, binabati niya lahat ng mga kongresistang pumapasok sa loob ng Speaker's office. Kasi nakabantay kami sa labas, nandoon din siya aaligid dahil gusto daw niya magbigay ng pahayag na pero nagiging abala ang ating mga kasama din, no, pati tayo sa mga nag-aabang na lalabas itong si incoming House Speaker na Faustino D para nga makapanayam natin. Pero nakausap natin ang kanyang Communications Secretary na maglalabas sila ng official statement at baka mamaya ay magkakaroon din ng press conference para sa bagong House Speaker, Bombo Genesis. Mga anong oras kaya ito, abangan Bumbuan? Yung regular session, mamaya 3:00 yan ng hapon. Kasi nga ngayon, Bombo Genesis, ongoing yung budget briefing ng Department of Public Works and Highways. Ngayong araw, last day ng House Appropriations Committee para talakayin ang budget sa committee level. So by next week, sisimulan na ang budget deliberation sa plenary. So magtuloy-tuloy na yan hanggang October at pagkatapos ay mag-break muna ang ating mga mambaba, ang ating mga congressman and then babalik sila para nga sa hanggang December na, Bombo Genesis. So possibly by December itong budget ng 2026 ay maaprubahan na rin ng Pangulong Marcos. Okay, so mga 3:00, abangan ng ating mga listeners, mga viewers, or before 3:00 ay posibleng magkakaroon na tayo ng mga development committee dito. Maraming salamat, Bumbuan. Yan ang latest mula dito sa House of Representatives. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update! Sa ating weather update mga kabombo, lalo pang dumami ang bilang ng mga lugar na nasa ilalim ho ng signal number 1 dahil sa bagyong Mirasol. Namataan po ang naturang bagyo sa bisinidad ngayong hapon ng Alfonso Lista dyan sa probinsya ng Ifugao. Taglay po nito ang hangin na aabot o lakas ng hangin na aabot sa 55 km per hour malapit sa gitna. Habang yung pagbugso niya aabot ng hanggang sa 90 km per hour. Ang paggalaw ho ng naturang bagyo ay patungong northwestward sa bilis po na 15 km per hour. Apektado po ang mga lugar na nasa ilalim ng 200 km distance mula ho yan sa sentro ng naturang bagyo. Nakataas naman mga kabombo ang tropical cyclone wind signal sa mga sumusunod na lugar. Diyan sa probinsya ng Batanes, Cagayan, kasama ho dito ang Babuyan Group of Islands, probinsya ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, northern at central portion ng Aurora Province. Kasama ho dito ang mga bayan ng Dinasag, Kasiguran, Dinalungan, Dipaculao, Baler, Maria, Aurora. At maging ang probinsya ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, at maging ang northeastern portion ng Pangasinan. Kasama ho dito ang mga bayan ng San Nicolas, Natividad, San Manuel, Sison, San Quintin at ang bayan ng Tayog. Kasama rin po dito ang northern portion ng Nueva Ecija na kinabibilangan po ng bayan ng Karanglan at maging ang bayan ng Pantabangan. Nagbabantang malalakas na mga pagulan sa mga naturang lugar. Samantala, maliban po sa bagyong Mirasol, na buo rin ang isa pang low pressure area mga kabombo dyan sa bahagi ng Virac, Catanduanes.
Ito ho'y huling namataan sa layong 1,330 kilometers mula sa kalupaan ng bansa at inaasang tatahakin ang pahilagang direksyon. Taglay nito ang lakas ng hangin na abot mula 45 kilometers per hour hanggang sa 55 kilometer per hour. Sa kaugnay pa rin pong development, posible pong bubuhos ang hanggang sa 200 millimeters ng tubig ulan ngayon pong araw dahil pa rin po sa epekto ng Bagyong Mirasol. Batay pa rin sa abisong inilabas ng Weather Bureau, nakataas sa red warning ang probinsya ng Aurora. Katumbas po ito ng hanggang sa mahigit 200 millimeters ng tubig ulan na posibleng magtatagal sa loob ng ilang oras. Nakataas naman ang orange warning sa mga probinsya ng Cagayan, Isabela at maging probinsya ng Quirino. Ang naturang warning ay katumbas po yan ng 100 hanggang 200 na milimetro ng tubig ulan. Samantala, yellow warning naman ang nakataas sa probinsya ng Ilocos Norte, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya at maging ang Nueva Ecija. Ang mga naturang probinsya po ay nasa na makaranas ng 50 o 50 hanggang sa 100 milimetro ng mga pagulan. Ayon pa rin sa Weather Bureau, mataas ang posibilidad na malawakang pagbaha sa mga naturang lugar na nasa ilalim po ng red at orange rainfall warning. Posible ring magpatuloy ang pagulan sa mga ito sa loob po ng ilang oras. Hindi rin inaalis ang posibilidad ng mga localized flooding sa mga probinsyang nasa ilalim naman ng yellow alert warning. Sa kaugnay pang balita, nakastandby na rin po ang Quick Response Team ng Department of Social Welfare and Development sa mga lugar na daraanan ni Bagyong Mirasol. Ito ay para alalayan ng mga lokal na pamahalaan na maapektuhan ng naturang bagyo sa bansa. Ayon kay DSWD Disaster Response Management Group Assistant Secretary Irene Dumlao, nakapreposition na ang mahigit 2 milyong kahon ng family food pack sa mga bodega ng ahensya sa buong Pilipinas at nakahandang ipamahagi para sa napapanahong relief operations. Maliban dito, mayroon ding mahigit 100,000 na ready-to-eat food boxes na nakalaan para sa mga posibleng stranded sakaling masuspindi ang biyahe sa dagat. Pagkukunan rin ito ng mga pagkain na ipapamahagi sa mga ililikas na residente kung sakali. Tiniyak din ng DSWD official na may mahigit 300,000 na non-food items na handa ring ipamahagi para sa mga pansamantalang ililikas patungo sa mga evacuation center. Hinimok naman ng DSWD official ang publiko na maging alerto at sumunod sa lahat ng direktiba o abiso mula sa kanilang mga lokal na pamahalaan para na rin sa inyo pong kaligtasan sa gitna ng pananalasa na rin ng Bagyong Mirasol sa ating bansa. 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali sa kaugnay pa rin po mga development. Itinasa rin po ng State Weather Bureau ang flood warning sa 13 rehiyon ngayon pong araw, Setyembre 17. Ayon po sa ahensya, apektado ng Bagyong Mirasol at Southwest Monsoon ang malaking bahagi ng Pilipinas na nagdudulot po ng malawakang pagulan mula Northern Luzon hanggang dyan sa bahagi ng Mindanao. Ang naturang pagulan ay maaari pong magdulot ng malawakang pagbaha sa maraming lugar. Nakataas ang flood warning sa mga sumusunod pong rehiyon, dyan sa may Cordillera, sa Ilocos Region o Region 1, dyan sa may Region 2 o Cagayan Valley, Region 3 o Central Luzon, maging ang Region 4A o Calabarzon, Region 4B o Mimaropa Region at Region 5 o Bicol Region. Makikita po ninyo sa inyong mga screen para po sa mga viewers o sa mga nanonood po sa atin ngayon pong araw na ito. Kasama rin po dito ang Region 6 o dyan po sa may Western Visayas, Region 9 o Zamboanga Peninsula, Region 10 o Northern Mindanao at Region 12 o ito ho yung Sorsogon. Kasama rin po dito ang Caraga Region o Region 13 at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon sa Weather Bureau, maaari pong magdulot ng biglang pagbaha at pagguho ng lupa ang mga nararanasang pagulan dahil yan sa posibleng magtagal ang mga pagulan na ito sa loob po ng ilang oras. Pinayuhan din ng ahensya ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council na bantayan ang sitwasyon sa mga kailugan sa posible pong pag-aapaw at agad pong maglabas ng abiso para yan sa mga residente. Samantala, kuha po tayo ng report. Ang National Bureau of Investigation Director na si Jaime Santiago ay siniwalat na mga diskaya din daw ang kontratista sa itinatayong 2.4 billion pesos na halaga ng bagong gusali po ng NBI. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Ibinunyag ng kasalukuyang direktor ng National Bureau of Investigation na si retired Judge Jaime B. Santiago na maging ang itinatayong bagong building ng Kawanian sa Maynila ay mismong mga diskaya din ang kontratista. Kanyang isinuwalat ang nadiskubre ito kung saan nilinaw ng direktor na marahil nakuha at nanalo sa bidding ang mga diskaya bago pa man siya maupo sa pwesto. Nagkakalagaan niyang proyekto ng nasa 2.4 billion pesos at base sa inisyal na impormasyon,
dalawang kontrata na mga ito ay pagmamayaran ng mga diskaya. Habang kanya pang ibinagi ng Department of Public Works and Highways ang siyang nagbukas ng bidding kung saan nakuha ng mga diskaya ang naturang mga proyekto. Kaugnay niya natin pakinggan si Director at Retired Judge Jaime B. Santiago ng National Bureau of Investigation. Yes, di ba nga yung aming building doon giniba na tatayuan ng panibagong building. So nakahingi kami ng initial budget na 2.4 billion pesos. Ngayon to DPWH ang nagpa-bidding kung sinong contractor ang makukuha. So nakita ko I forgot yung pangalan ng contractor pero dalawang contractor construction company but Diskaya. Yes. Yung sa main office ng... Yes, yung sa... Manila, sir. Sa yung NBI office. Kaya't kanyang tiniyak na isasamaan niya na ito sa investigasyon ng kawanihan laban sa kontrobersyal na mga proyekto. Ngunit binigyang linaw ni Director Santiago na hindi ito nangangahulugang nagkaroon ng anomalya sa pagpapatayo ng naturang bagong gusali sa Maynila. Ating maling balikan ang tinig ni Director Jaime B. Santiago ng National Bureau of Investigation. Yung NBI office. So yun, isasama namin, iimbestigahan namin yung ibang bahay. Kami, yung bahay namin, may problema rin pala. So, I'm not saying na merong kalokohan nangyari. But then, iimbestigahan namin. Ano ba ito? Baka hindi magawa yung building namin. Baka kulang-kulang yung substandard yung bakal. Nandun kami, lumindol, bumagsak yung building namin. Yun, iimbestigahan namin mabuti. Bombo Genesis, Bombo Ever, personal natin binisita ang lokasyon ng proyekto at ating nasaksihan na base sa mga sinabi din ng direktor, wala pang naitatayong bagong gusali. Bagamat niya may nahukay at nailagay ng pundasyon, ating nadatnan sa lugar ang ilang mga materyales at makinang gamit sa konstruksyon. Ating muling pakinggan si Retired Judge Jaime B. Santiago ng National Bureau of Investigation. Dadating tayo dyan pagka inumpisahan namin yung investigation. We will coordinate with Secretary Vince na, sir, ano ba ito? Hindi pa natin malaman. Iimbestigahan pa nga namin. Kasi so far, sa ngayon, nakapaglubog na sila ng mga foundation. You can the NBI, flat pa. Hanggang ngayon, flat pa. Mula sa National Bureau of Investigation, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Bast Radio, Bombo! Abangan din mamaya mga kabumbong balita mula po dyan sa may Commission on Elections. Pansamantala pong sinuspinde ng Commission on Elections ang paghahanda para sa nalalapit na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary Election. Nakatakda po ito sa Oktubre pero may mga agam-agam na posibleng hindi po ito matuloy. Abangan po mamaya ang ating report mula po dyan sa may Commission on Elections. Sa iba pang mga development, kinumpirma rin po nitong si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago na 7 hanggang 8 pinakamalalaking contractor company ang may pare-parehong mga executive. Kasama po ang kanilang mga board of director at mga official. Ang mga naturang kumpanya ay kabilang ho doon sa listahan na inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa opisyal, malinaw itong anomalya sa bidding process na isinasagawa sa mga proyekto ng gobyerno. Ang mga ituan niya ay paulit-ulit ding nananalo sa mga bidding at nagbulsa ng malalaking government contract para sa pagtatayo ng mga flood control infrastructure. Ito'y natuklasan ng National Bureau of Investigation kasunod ng pagsasagawa nito ng sariling investigasyon sa mga contractor na tinukoy ni Pangulong Marcos kung saan ilan sa kanila ang lumalabas na may kontrata sa mga ghost project at mga substandard structures. Kabilang ho sa mga naging basehan ng naturang opisina ang mga sinuring kontrata na kapwa pinasok ng Department of Public Works and Highways at nitong mga nabanggit na contractor. Isusumiti rin ng National Bureau ang listahan ng mga nabanggit na contractor sa Department of Justice. Yan po'y upang irekomenda ang pagsasampa ng kaso. Sa kasalukuyan ay nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng National Bureau of Investigation sa mga kontratang pinasok ng Department of Public Works and Highways kasama ng pagsusuri sa bawat regional office nito sa mga flood control project sa kanilang area of responsibility.
Samantala, nangako naman po ang Korte Suprema na papaspasan nito ang pagresolba sa mga kaso ng malawakang korupsyon sa gitna na rin ng anomalya sa flood control projects. Ito ay matapos idulog nga ni Akbayan Party List Representative Chel Jokno sa pagdinig ng House Committee on Appropriations sa panukalang pondo ng hudikatura. Ang anya ay sentimiento ng taong bayan na galit sa mga nangyayaring anomalya sa naturang mga proyekto at iba pang infrastructure projects. Dito tinanong ng mambabata si Supreme Court Administrator Maria Teresa Gomez Istuesta kung kailangan na rin bang makialam ng hudikatura sa pagsasagawa ng investigasyon sa kabila pa ng isinasagawang investigasyon ng dalawang sangay ng gobyerno sa gitna na rin ng panawagan para sa pananagutan. Tugon naman ng Supreme Court Administrator na bagamat maaaring magpakita ang hudikatura ng concern sa issue, dapat anya nitong panatilihin ang tiwala at kumpiyansa ng publiko sa pamamagitan ng paghatol ng makatarungan at iginiit na ang core value ng isang ethical judge ay maging isang independent. Sa kasalukuyan ng Blue Ribbon Committee ng Senado at Infrastructure Committee ng Kamara de Representantes at binuong Independent Commission for Infrastructure o ICI ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nagsasagawa ng mga investigasyon sa nadiskubring mga anomalya sa flood control projects ng gobyerno. Bombo Business News. Sa ating business report, mga kabombogas nation, matagal na raw nasa yugto ng exposure draft sa loob ng 6 hanggang 7 buwan ng panukalang Digital Financial Marketplace. Ayon sa ilang ulat, tanging mga universal banks, commercial banks, digital banks at mga institution for market intermediation lamang ang nabanggit na kalahok sa naturang digital platform at hindi ho kasama ang thrift banks. Ngunit nilino naman ni Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Lynn Javier nakasama pa rin ang mga thrift banks sa inisyatibong ito. Ipinaliwanag ng opisyal na layunin ng Digital Financial Marketplace na pag-ugnayin ang malalaking bangko at mga maliliit na institusyon gaya ng thrift banks sa pamamagitan ng partnership arrangements. Anya, posibleng gampanan ng mga thrift bank ang papel bilang mga gumagamit ng serbisyo ng nasabing marketplace at maging bahagi ng digital ecosystem na isinusulong ng Bangko Sentral ng Pilipinas. You are included because the Digital Financial Marketplace offers partnership between the bigger banks, the smaller banks, between fintech and the existing banks. So the role that you will play would be a potential user of a marketplace being offered. So it's not because we exclude the thrift banks in identification, because right now the large players are the ones offering a marketplace environment. So thrift banks can partner with fintech, EMIs, or the larger banks to offer your products and services. Bahagi po yan ng paliwanag mga kamumbon ng Deputy Governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas, si Ms. Lynn Javier. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala po, sa ibang balita, tumugon na po ang panig ng China. Dumipensa po ito sa pagbobomba ng water cannon ng kanilang Coast Guard laban sa barko ng Pilipinas sa Scarborough Shoal kahapon, na ikinapinsala po ng ating barko at ng isa pang Pilipinong crew. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Lin Jian, indisputable umano ang isinagawang mga hakbang ng kanilang Coast Guard para protektahan ang kanilang territorial sovereignty, maritime rights at interest sa lugar. Inakusahan naman ng tagapagsalita ng China Coast Guard ang mahigit 10 barko ng Pilipinas na iligal umanong pumasok sa territorial waters ng Scarborough Shoal mula sa iba't ibang direksyon. Partikular na tinukoy ng Chinese official sa isang statement ang Philippine Coast Guard 3014 na binaliwala umano ang solemn warnings mula sa panig ng China at inakusahan nito ng sadyang pagbangga sa barko ng China Coast Guard. Hinimok din ng Chinese Foreign Ministry official ang panig ng Pilipinas na agad itigil ang naturang mga paglabag at provokasyon at huwag subukin ang matibay na paninindigan ng China para protektahan daw ang lehitimong karapatan at interes nila. Samantala, nagpahayag naman ng pagkundina ang kaalyado ng Pilipinas na Amerika sa panibagong water cannon attack ng Chinese vessels sa barko ng Pilipinas.
Sa isang post sa X, kinundina ni US Ambassador to the US, Mary Kay Carlson, ang agresibong aksyon ng China sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas malapit sa Scarborough Shoal. Pinuri naman ng Amerika ang gobyerno ng Pilipinas at ang Coast Guard nito sa propesyonal na pagpapairal ng mga karapatan nito sa soberanya, pagprotekta sa mga mangingisdang Pilipino at paninindigan para sa maritime law para po yan sa malaya at bukas na Indo-Pacific region. Sa kabila naman ng pangaharas ng Chinese vessels sa mga barko ng Pilipinas kahapon, sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, sa isang post online na nagawa pa rin makapagmaniobra ng BRP Dato Gumbay Piang palayo sa Chinese Coast Guard vessels at muling sumama sa iba pang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ipinagpatuloy pa rin ang misyon nito na pagbibigay ng mga supply at krudo para sa mga Pilipinong mangingisda na naroon sa lugar. Sa iba pang mga development, inaasahan ni Vice President Sara Duterte na masusundan pa ng mga bagong reklamong impeachment ang kasalukuyang kinakaharap niyang kaso kung ito ay hindi man matuloy. Ayon sa pangalawang Pangulo, kung sakaling hindi umusad ang impeachment complaint na kasalukuyang nasa ilalim ng motion for reconsideration sa Korte Suprema, malakian niyang posibilidad na may isusunod pang reklamo sa mga susunod na taon. Oh yes, kasi kung hindi man yan matuloy ngayon, 2025, I'm sure mag-file yan 2026, mag-file yan 2027, or even siguro 2028, right before the presidential elections. So this is all about the presidential elections of 2028. Bago po yan ang pahayag ni Vice President Sara Duterte. Dumalo po siya sa Kamara kahapon itong mga para sa pagdinig sa budget ng Office of the Vice President sa ilalim po ng House Committee on Appropriations. Sa naturang pagdinig, tinanong po siya nitong si ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio ukol sa paggamit niya ng 125 million pesos na confidential funds. Ngunit tumanggi si Duterte na sagutin ang tanong dahil ito ay bahagi umano ng isinampang impeachment complaint laban sa kanya. Ito pong Pebrero 5 kung babalikan, inaprubahan po ng Kamara ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara at agad na ipinadala ang articles of impeachment sa Senado. Gayunpaman, hindi po ito natalakay ng Senado dahil sila ay nag-recess at tuluyan pong inarchive ang kaso nitong Agosto matapos ideklarang labag sa konstitusyon sa pamagitan po ng Korte Suprema. Kasalukuyan pong nakaminbin ang isang motion for reconsideration sa Korte Suprema kaugnay pa rin sa nasabing desisyon. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report, ang Armed Forces of the Philippines nanindigang hindi ito proxy ng ibang foreign power taliwas sa ibinabato ng China. Kaugnay niyan, may kabuuan pang report si Bombo Bea Piniza. Nanindigan ng Armed Forces of the Philippines na ang mga isinasagawang maritime cooperative activities ng bansa katuwang ang ibang kaalyado nito ay hindi nagpapakita ng pagiging proxy ng kahit sinumang foreign power. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, hindi sila nagsisilbing kinatuwa ng kahit anumang bansa. Anya, kinakatawan ng sandatahang lakas at maging ng Pilipinas ang pagtindig at pagtalima ng bansa sa mga umiiral na international law at maging sa isang rules-based international order para sa isang mas malayang maritime domain sa West Philippine Sea. As a sovereign state, the country, the Philippines, does not act as the proxy of any foreign power. We are the proxy of international law in the West Philippine Sea. We are the proxy of the rules-based international order and all other countries that support a free and open maritime domain in the South China Sea. Paliwanag pa ni Trinidad, ang mga isinagawang maritime cooperative activities ng Pilipinas kasama ang mga kaalyadong bansa nito ay hindi para maging sunod-sunuran kanino man. Anya, ang mga aktibidad na ito ay para mas mapalakas pa at gawing mas maayos ang kapasidad ng sandatahang lakas ng Pilipinas bilang pagtupad sa kanilang sinumpaang mandato. Matapos ito ay muling inihayag ni Trinidad na hindi pagiging proxy ang kanilang mga ginagawang aktibidad bagkus ay pagtindig ng Pilipinas sa mga umiiral na batas sa West Philippine Sea. All of the activities that we are doing are in furtherance of all the defense establishments, all of the defense alliances established by DND with partner nations. This is to improve the capability of the armed forces. Again, we are not the proxy of any foreign power. We are the proxy. We are standing up for international law in the West Philippine Sea. We are the voice, we are the face of all countries that support international law in the West Philippine Sea and the South China Sea.
Samantala nang sagutin naman ni Trinidad ang hinggil sa balak na pagtatayo ng Nature Reserve Plan ng China sa Bajo de Masinloc, ang mga hakbang-anya na ito ng China ay para lamang mas mapalakas pa ang kanilang pagkamkam sa mga teritoryong sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang kanilaanyang presensya ay mananatiling ilegal at nagpapakita ng hindi pagtalima sa mga umiiral na international laws. Iyan muna ang mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Piniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Dako tayo dyan sa may Senado, magkakabumbuang kampo ho nitong si Senator Villanueva, nagkahanda na para sampahan ng kaso. Itong si Engineer Bryce Hernandez. May update po dyan si Bombo JC Galvez. Naghahanda na ang kampo ni Senator Joel Villanueva para sampahan ng kaso ang detained engineer na si Bryce Hernandez matapos siyang idawit umano sa tumatanggap na komisyon mula sa mga flood control project sa Bulacan. Ayon kay Villanueva, kasalukuyang nangangalap ng mga ebidensya ang kanyang mga abogado para patunayan ang kanilang kaso. Marinyang itinanggi ang akusasyon at iginit na handa siyang magbigay ng waiver upang mabuksan at masuri ang kanyang mga bank account bilang patunay ng kanyang pagiging malinis. Binigyan din ng senador na kumpiyansa ang kanyang mga abogado na matibay at walang butas ang mga kasong kanilang ihahain. Gayunman, iginit niya na mahirap labanan ang Court of Public Opinion dahil nagiging daan ito ng paninira. Anya, matagal na niyang nilinaw ang issue noong 2023, ngunit ngayon ay muli siyang iniuugnay sa mga proyektong hindi rin alam ng mga opisyal mismo ng Department of Public Works and Highways. Naniniwala si Villanueva na malalagpasan niya mga aligasyon laban sa kanya. Subalit anya, ang pinakamabigat na bahagi ng sitwasyon ay ang pagkakadami ng kanyang pamilya na nadadamay sa mga paninira, lalo na sa social media. Our lawyers are talking about it and nakakatuwa naman kasi lahat puro positive na they are very much confident na airtight yung mga cases that we'll be filing. So we're happy about it. It's just that nilang mahirap talagang yung Court of Public Opinion yung binibira nila. Hindi nila binabanggit yung 2023, ni-raise na natin ito. Tapos 2023 pala, bigla na lang sasabihin may project ka na hindi mo rin alam, na hindi din alam ng DE, ng RD, ng Secretary. And then this guy na nung dumating dun sa camera, biglang iba na yung sinasabi, di ba? So, nakakagulat lang, but it is what it is. Alam naman natin yung reputasyon din dun sa camera. Pag witness ka, pag hindi nagustuhan yung isasagot mo, iko-contempt ka. Yun yung binanggit ni Senator Marcoleta, it's not me who said it. So, yun lang. At tayo naman, very positive tayo na malalagpasan natin itong mga paninira. Nakatakda bukas ay kaapat na pagdinig ng Blue Ribbon Committee ukol sa maanumalyang flood control projects. Pamumunuan na ito ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Obligadong dumalo si Hernandez, lalo na nasa kustodiya na muli siya ng Senado. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Breaking News! Dako tayo dyan sa bahagi po ng Commission on Elections, magkakabumbo. Pansamantala pong hindi muna itutuloy ito pong preparasyon o paghahanda para yan sa nalalapit na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary Elections. Alamin po natin ang dagdag na detalye sa pag-ulat ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, sa kapapasok lang na balita. Ipinahinto ng Commission on Elections ang lahat ng paghahanda na may kaugnayan sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Parliamentary Elections na nakatakda sanang isagawa sa Oktubre 13 ngayong taon. Kasunod ito ng inilabas ng Korte Suprema kahapon ng Temporary Restraining Order na nagpapahinto sa Bangsamoro Autonomy Act No. 77. Ibig sabihin kasi nito, ang kasalukuyang sinusunod ng komisyon ay ang BAA No. 58 ay tuluyan ng nirepel ng BAA No. 77. Kaya kung sakali wala nang susundin na batas para sa isasagawang halalan sa BARM. Sa ngayon, posible pa lamang na hindi matuloy ang halalan sa BARM, lalo na kung ikukonsidera ang paghahanda at panahon. Sa ngayon kasi, Bombo Genesis, wala nang isang buwan ng paghahanda ng Commission on Elections para dito sa isasagawa ng BARM Parliamentary Election sa Oktubre nga. Nakatakda namang magpasa ang poll body ng comments sa Korte Suprema sa Lunes hinggil dito sa temporary restraining order na ito, Bombo Genesis.
Kay Chairman Garcia, may nababanggit na ba siya na posibleng pag-usap tuon sa mga opisyal ng Bangsamoro? Kasi I am sure medyo magagalit o may inis sa mga taga-riyan sa may Bangsamoro kasi matagal na nilang ginigit. Gusto nilang matuloy ang halalan, Bombo Isa? Sa ngayon, Bombo Genesis, talagang nakipag-ugnayan na rin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia kasi nga daw dapat ngayong araw ay meron silang voters information na isasagawa. Ngunit dahil nga dito sa bagong development na ito, minarapat na ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na i-address na yung itong posibleng mangyari. Pero sa ngayon, Bombo Genesis, kung talagang titignan natin yung panahon, kasi we have only 27 days before ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. At kung titignan pa rin natin ang ating timeline, ay sadyang gipit na rin ang COMELEC patungkol dito sa paghahanda nga dito sa Bangsamoro Parliamentary Elections. Bombo Genesis. Before yung ruling ng korte, nakapag-print na rin ng baluta, Tama ba? Para dyan sa Bangsamoro? Actually nga, Bombo Genesis, kanina sa pagbabahagi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kung sakalin man din talaga na malis din yung TRO dito sa BAA number 77, magkakaroon pa rin ng problema, Bombo Genesis, kasi magkaiba na yung gagamiting balota. Kaya sa malamang, sabi nga rin ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia kanina, talagang hihingi sila ng dagdag na budget dito. Kasi, for example, Bombo Genesis, yung automated counting machines kasi na nilease ng COMELEC ay hanggang October 13 lang. So kung mauurong o kung mapopostpone yung ating Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary Elections, kakailanganin nila muli na mag-lease ng panibagong set ng mga makina, pati na rin yung mga pag-iimprenta ng mga balota, Bombo Genesis. Sige, maki-update pa rin tayo sa mga susunod na araw. Ang daming mga development. Maraming salamat, Bombo Isa. Mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, inanunsyo po ng Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na isasama na rin po ang mga guro at non-teaching personnel mula sa pampublikong paaralan sa 20 pesos per kilo rice program simula sa Oktubre ng kasalukuyang taon. Kaugnay nito, nakikipag-ugnayan na niya ang ahensya sa Department of Education para mapaghandaan po ang panibagong yugto ng programa. Isinasapinal na niya ang listahan ng mga benepisyaryo, subalit may chance sa anyang isama na ang lahat ng school personnel depende sa kanilang salary grade. Ipinaliwanag naman ng DA Chief na ikinukonsidera nila sa paghahanda sa pagpapatupad ng programa ang dami ng manpower ng Department of Education bilang ito ay isa sa pinakamalaking ahensya ng gobyerno na mayroong 800,000 na guro at staff sa buong Pilipinas. Target naman na irolyo ang 20 pesos na bigas para sa mga school personnel sa Oktubre 15. Sa iba pang mga development, dumaangat ang antaso ng tubig sa mga pangunahing dam sa Luzon dahil sa maluwakang mga pagulan dulot po ng bagyong Mirasol. Batay po sa report na nilabas ng Hydrology Division ng State Weather Bureau ngayong araw, pawang nagrehistro ng pagtaas sa antas ng tubig ang Angat Dam, San Roque Dam at ang Pantabangan Dam. Pinakamalaki ang nairehistro sa pagtaas ng tubig itong Angat Dam, umabot hanggang sa 70 sentimetro. Sa kabilang banda, nagpapakawalan naman ng tubig ang tatlong iba pang mga malalaking dam sa Luzon, ang Ambuklaw Dam, Binga at ang Magat Dam. Tinasan po ng Ambuklaw ang bulto ng tubig na pinapakawalan nito mula sa dating 57 cubic meters per second, umangat po ng hanggang sa 113 cubic meters per second. Nagpapakawalan naman ng mahigit sa 118 cubic meters per second na tubig ang Binga, mahigit doble kumpara sa 53 lamang na pinapakawalan nito sa nakalipas na araw. Sa Magat Dam, nagpapakawalan po ito ng hanggang sa 440 cubic meters per second ng tubig. Tiniyak naman ng Weather Bureau ang pagpapalabas ng napapanahong impormasyon ukol sa sitwasyon ng mga naturang dam upang agad na maabisuhan ng mga residenteng nakatira malapit sa mga naturang dam. Inalerto naman po ng National Electrification Administration ang mga electric cooperative para mabantayan ang epekto po ng bagyong Mirasol sa sektor ng enerhiya.
Inatasan po ng NIA Disaster Risk Reduction and Management Department ang bawat electric cooperatives na inaasahan pong maapektuhan sa pagdaan ng bagyong Mirasol na agaran pong magpatupad ng contingency measure upang mapagaan ang epekto ng bagyo sa power facilities. Kabilang na dito ang pag-activate sa mga emergency response organization kung kinakailangan upang makapagsagawa ng akmang emergency response plans anumang oras. Pinapatiyak din ng National Electrification Administration na may sapat na buffer stock o electrical supplies na maaari pong magamit para sa agarang power restoration o oras po na bumuti na ang sitwasyon sa mga lugar na dinaraanan ng naturang bagyo. Pinayuhan din ng administrasyon ng mga electric cooperative na agad ibalik ang power supplies sa mga lugar na dati pong pinutulan dahil sa safety reasons kapag ligtas na po muli ang pagbabalik ng supply ng kuryente. Pinapasumiti rin ng regular power situation report ang bawat electric cooperatives kung saan nakapaloob ang ulat ukol sa partial at complete electric service restoration at iba pang mahalagang impormasyon ukol sa power situation. Sa iba pang mga updates, sinimulan na rin po ng Department of Transportation, Philippine Coast Guard at ng Philippine Ports Authority ang pagdadeploy ng mga bus at mga truck para huyan sa mga commuter na apektado sa malawakang tigil pasada ngayong araw hanggang weekend. Ayon sa Philippine Coast Guard, aalalay ang mga sasakyan sa mga commuter na magtutungo sa kanilang trabaho, uuwi sa kanilang bahay at iba pang mga gagawing aktibidad. Mula ngayong Setyembre 17, magtatagal ang libreng sakay hanggang sa Biyernes, Setyembre 19. Kabilang sa mga rutang daraanan po ng mga truck at mga bus ay ang mga sumusunod. Yan po sa may bahagi ng monumento hanggang sa Quezon Avenue via EDSA. Makikita po ninyo sa mga screen para po sa mga viewers o nanonood po sa atin ngayon pong araw na ito. Kasama rin po dito ang White Plains Avenue patungong Cubao via EDSA. Diyan sa may Welcome Rotonda hanggang QC Hall via Quezon Avenue. Hanggang diyan sa may bahagi na rin po ng E. Rodriguez, Araneta Avenue hanggang Quezon Avenue at E. Rodriguez, Araneta Avenue hanggang sa bahagi po ng Cubao. Ayon sa Philippine Coast Guard, nakastandby rin ang mga bus at mga truck sa mga nasabing ruta at handa na ho silang bumiyahe anumang oras kapag may napaulat ng mga stranded na pasahero. Samantala sa oras pong ito, kumuha po tayo ng mga balita mula naman po sa lalawigan. Ang volume o dami daw na pinapakawala pong tubig ng NIA dyan po sa may Magat Dam, inaasahan pong daragdagan pa sa mga susunod na araw dahil sa pag-ulang dala ng bagyong Mirasol. Kaugnayan, kuha po tayo ng detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Inaasahang madaragdagan ang pinapakawalang tubig ng National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System o NIA-MARIS sa Magat Dam dahil sa mga pag-ulang dala ng bagyong Mirasol. Sa ngayon ay nakabukas na ang isang spillway gate ng dam ngunit nasa 0.5 meters above sea level lamang ang kabuang opening nito. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Engineer Carlo Ablan, ang Division Manager ng Dam and Reservoir Division, sinabi niya na posibleng simulan nila ang pagdaragdag ng pinapakawalang tubig sa araw ng Biyernes o di kaya sa weekend, ngunit kanila naman itong uunti-untiin. As of 8 a.m. ngayong Miyerkules ay nasa 355 cubic meters per second ang inflow o ang volume na pumapasok na tubig sa dam, habang 425 cubic meters per second naman ang outflow. Sa kasalukuyan ay wala pa namang malalakas na pag-ulan na naitala sa watershed area maliban na lamang sa mga yellow rainfall warnings sa downstream. Ang una, dapat umiwas yung mga mamamayan na nakatira malapit sa ilog. Pangalawa, lagi po nating pakinggan lalo na yung mga babala mula sa radyo rin. And pangatlo, na sana laging makinig sa ating mga DRRM offices, lalo na yung mga nakadikit o yung malapit sa kanila, di barangay disaster risk action management na nakasasakop sa kanila. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Ako si Bombo Jamaica Barbas and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Dako tayo dyan sa bahagi ng Mindanao area. Ang pananambang doon po sa may bahagi ng Cotabato City, ikinukonekta ho ito sa politika at isang mister ng barangay chairwoman at isang sibilyan patay. May update dyan ng Bombra o ang Star FM Cotabato. Patay ang mister ng isang barangay chairwoman at isang sibilyan habang sugatan ng 11 anyos na anak matapos ang pananambang sa Cotabato City.
Kinilala ang biktima na sina Mike Pusaka, asawa ni Poblacion 5 at Chairwoman Pahima Pasawiran Pusaka at si Comini Kusaina na damay sa insidente. Naganap ang pamamaril pasado alas 10 ng umaga sa Hosilim Street, Poblacion 5. Sa panayam ng 93.7 Star FM Cotabato, sinabi ni Kalanganan Mother Chairman Dato Bimbo Pasawiran, kapatid ng Chairwoman, na politika ang motibo sa pamamaslang at layong ubusin ng kanilang pamilya at mga kaalyado. Dagdag pa niya, malinaw sa CCTV ang mga salarin ngunit hindi mo na ilalabas ang ebidensya habang inihahanda ang kaso. Kasabay nito, pinuna ni Pasawiran ang patuloy na kriminalidad sa lungsod at nananawagan sa BARMM at national government maging sa Senado na agad panghimasukan ng sere ng mga patayan na umano'y may layong patahimikin ang mga hindi kaalyado sa politika. Hindi namin sukat akalain kahit babae kaya nilang patayin. Ganun ba talaga ang gobyerno dito sa Cotabato City? At mula dito sa Cotabato City, ako si Bombo Sai Olis and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Pong organisasyon na hikayat ng simbahan na makiisa sa trillion peso march sa Setyembre 21 sa araw na po yan ng linggo. Kaugnayan kuha tayo ng buong detalye dyan sa pagulat ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Tumugon ang August 21 movement o ATOM sa panawagan ng simbahan na makikiisa sa trillion peso march protest na gaganapin sa Setyembre 21 sa People Power Movement sa EDSA at sa Luneta Park sa Maynila. Ayon kay Volt Bohol, Pangulo ng ATOM, kinikilala nila ang mabuting hangarin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na resolbahin ang malawakang korupsyon sa bansa, ngunit aniya natuto na sila sa mga nakaraang administrasyon na maganda lamang sa simula. Naniniwala si Bohol na ang trillion peso march ay bunga ng mga layuning hindi pa natupad mula pa noong 1986 sa People Power Revolution. Bagamat naibagsak ang diktadurya, nananatili pa rin ang katiwalian, elitismo sa politika at mga paglimot sa kasaysayan na patuloy na sumisira sa demokrasya. Ang marcha ay panawagan sa sambayanan na ipagpatuloy ang laban para sa tunay na pagbabago, katarungan at kapayapaan, mga prinsipyong sinimula noong 1986 ngunit hindi pa rin ganap na nakakamit. Nag-uugat ito doon sa the unfinished mission or the unfinished goal noong 1986, no, na pag-alsa ng taong bayan. After the Marcoses were booted out of power, wala po talagang napakulong. Yun na nga, sana wag nabitawan ng taong bayan. Alam ko maraming invested dito ngayon. Marami tayong nakikita ngayon na na mga senyales na baka nga ito na ang simula ng ating accountability na matagal nang wala. Of course, pinangungunahan ito ng simbahan. At alam niyo naman, pag tumawag ang simbahan, hindi po maaaring hindi sumagot or tumugon ang ato. Ang tinig ni Volt Bohol, presidente ng August 21 movement. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang gobernador naman ng Iloilo nagpahayag ng buong suporta sa investigasyon sa multi-billion flood control projects. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Iloilo. Nagpahayag si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ng buong suporta sa isang malawakang investigasyon sa multi-billion pesos na flood control project sa lalawigan. Ito ay sa gitna ng mga tanong ukol sa umano'y irregularidad at patuloy na pagbaha kahit malaki na ang ginasto sa nasabing mga proyekto. Batay sa data mula sa sumbong sa Pangulo Transparency website ni President Ferdinand Marcos Jr., mahigit sa 160 na mga flood control projects na nagkakarhaga ng bilyon-bilyong piso ang ipatupad sa Iloilo mula 2022. Dahil dito lumakas ang panawagan para sa mas malalim na pagsisiyasat matapos questionin ni 5th District Board Member Olex Oplico ang nasa 855 million pesos na halaga ng flood control works sa bayan ng Ahoy. Hiniling ni Defensor na isama sa investigasyon ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, mga eksperto sa engineering at ang Department of Public Works and Highways upang mabigyang linaw ang usapin. Binigyang din niya na dapat suriin ang mga proyekto hindi lamang batay sa pagsunod sa pamantayan, kundi pati na rin sa tunay na epekto nito sa pagprotekta sa mga komunidad. We can investigate all any alleged wrongdoing there and any
status of the projects, we need to do that. We can send there our PDR, our engineering, and the DPWH, so that we can talk about it, even without the issue on flood control. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Update din tayo mga kabombo dito ho sa pag-apply nitong si dating Bureau of Internal Revenue Commissioner Kim Menares sa pagiging ombudsman. May report ho dito ang Bombo Radio Rojas. Ipinahayag ni dating Bureau of Internal Revenue o BIR Commissioner Attorney Kim Menares ang kanyang mga dahilan at layunin sa pag-apply bilang susunod na ombudsman ng bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, sinabi ni Menares na ang kanyang desisyon ay bunga na matinding malasakit sa bayan at pagnanais na magpatuloy sa paglilingkod publiko. Ayon sa kanya, ang pagiging ombudsman ay isang mahalagang tungkulin laban sa katiwalian at sa pagpapanatili ng integridad ng pamahalaan. Binigyang diin ni Menares na bagamat nakapagsilbi na siya bilang BIR Commissioner noong administrasyon ng yumaong dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III, naniniwala siya na may iambag pa rin siya sa kasalukuyang pamahalaan. Dagdag pa niya, handa siyang ibahagi ang kanyang malawak na karanasan sa batas at pamamahala ng buwis upang masiguro na mananatiling tapat at epektibo ang mga institusyon ng gobyerno, lalo na ang Office of the Ombudsman. Apply lang ho ako dahil parang alok ko ho. Kasi sa pakiramdam ko, lahat ho tayo, being Pilipino, ay kailangan magmalasakit sa ating bansa. Yeah. So, nag-apply lang ako kasi feeling, yun ho yung offer ko na tumulong. Yes. So, nasa presidente na, first, nasa JBC, kung masya-shortlist ako. Second, nasa presidente ho yan, kung tatanggapin niya ho yung alok na pagtulong. No? Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Bombo International News. Nagmatigas at pinanindigan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang pag-atake nila sa Doha, Qatar, target ang matataas na opisyal ng Hamas noong Setyembre 9. Sa isang press conference, sinabi ni Netanyahu na ang kanilang naging aksyon ay justified daw. Anya, konektado ang Qatar sa Hamas kung saan pinapalakas, ikinakanlong at pinupunduhan umano ng Qatar ang naturang grupo. May kakayahan din umano ang Qatar na umatras, subalit hindi nito ginawa. Matatandaan, nagresulta nga ang pagbomba ng Israel sa may Doha, Qatar ng pagkasawi ng 6 na katao. Subalit walang nadamay dito na matataas na opisyal ng Hamas na siya namang target noon ng Israel. Bilang tugon, nagsagawa naman ang Qatar ng emergency summit ng Arab League and Organization of Islamic Cooperation kahapon, araw po yan ng Lunes, na dinaluhan ng halos 60 mga bansa para ipanawagan ang mahigpit na aksyon laban sa Israel. Bombo Sports News. Sa ating sports news, mga kabombo, pinatumbaho ng Finland ang back-to-back Olympic champion na France sa nagpapatuloy na Men's Volleyball World Championship na ginaganap dito sa Pilipinas. Pinangunahan ni Finnish spiker Jonas Mikael Jokela ang naturang koponan at nagbulsa ng 20 o 20 puntos sa kanyang overtime performance. Hindi ho naging madali para sa Team Finland na itumba ang Olympic gold medalist matapos itong paabutin sa 5 set ang naturang laban. Nagawa kasi ng Finland na ipanalo ang unang set, yan ay sa score na 25-19. Ngunit tuluyan naman po itong tinambakan ng France sa ikalawang set sa score na 25-17. Muli pong napunta ang ikatlong set sa Finland at ipinilit na ibulsa ang ikaapat na set para sana sa mas maikling laban. Gayunpaman, muli pong bumawi ang Olympic champion at ibinulsa ang 25-21 win sa ikaapat na set. Pagpasok ng deciding set, mga kabombo, ito hong ikalima, agad na gumawa ng dominanteng laban ang Finnish team at ibinulsa ang 15-9 na laban.
Kung babalikan ang laban ho ng Finland at ng Argentina sa nagpapatuloy na torneo, umabot din sa 5 set ang naturang laban, ngunit natalo po ang Finnish team. Nakatakdang labanan ng Finland ang Team Korea sa susunod na laban. Kung maipapanalo po ito ng Finland, angat na po ito sa round of 16. Ito hong Team Finland. Mga kabombo, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan ang ating mga provincial station gamit po ang kanilang mga social media pages, sariling mga social media pages. Sa mga kababayan po natin dyan sa bahagi po ng Northern Luzon, pwede po niyo subaybayan ang ating mga provincial station dyan, katulad po ng Bombo Radio Kawayan dyan sa may Cagayan Valley, ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan dyan sa may Pangasinan sa ilalim po ng Ilocos Region. Sa Cordilleras, nariyan po ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi, habang dito sa National Capital Region o dito sa Mega Manila, ang Star FM Manila. Sa Luzon area pa rin po, maaari niyo pong tutukan dyan sa may Cagayan Valley ang Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang dyan naman po sa may Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Caster Nation, sa gitna nga po ng atin pong mga nararanasang mga pag-ulan, bunsod po ng Typhoon Depression na Mirasol, hinihikayat po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Caster Nation, sa atin pong Christmas countdown, 99 days na lamang po, Pasko na. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pang-tanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Oras sa aton sining pagpangalagad sa aton sining karon nga palatuntunan. 1 minuto na kaligad sa takna sining launa. Sanbaya sa aton sining mga kabombo, dugang sining mga balita. Check naton ang mga naka-line up karon naton sining balita diri sa aton sining pag-ulupdanay sa Bombo Hanay sa udto diri man karon sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby kay isa man sa mga ginabantayan karon ining pagbaylo na sang liderato sa bahin karon sang House of Representatives.
ang latest gani diri banwa, wala na kuno sang mga possible kay ti na hingadlan na kuno ang mga bulos sakay Representative Martin Romualdez sakay Speaker or makabig naton outgoing Speaker Martin Romualdez karon. No, sa aton sining mga kabumbo kag waysang liwan amo na gani mga biyan si Faustino D, no, sa aton sining karon nga mga kabumbo mo na ning gintumod karon sang iyaman sining nga mga kopdanan nga magapungko bilang panibag-o sini nga Speaker of the House sa aton sining karon nga mga kabumbo santo anay nagagwa pa diri mga pangalan nanday Representative Toby Chanco, nagagwa pa ang pangalan ni Bacolod City Representative Albi Benitez, pero ang latest sila diri banwa ay nakuno sang mga posibilidad pa, no, nga iban pa iya nga mga personalidad kundi ini lamang si Representative Faustino Boyji D, no, amo na kuno ang magapungko karon na banwa talos sa kay Speaker of the House Martin Romualdez kag sandig sa background sini ni Speaker or ni Representative D sa aton sini nga mga kabumbo baw, no, kun lang taon lang sini nimong iya sini nga background sini banwa, no, ti kalabanan sa iya sining mga pamilya, no, ang iyara man karon iya sa politika ginapahayag gani nga ti indi iya karon mabalibaran ni Representative Boji D nga ini siya ang malakip sa dynasty. Ngaman kiti sa aton sining mga kabumbo ang background, gamay lang sini nga background ni Representative Boyji D, personal friend gid ni siya, no? And confidant ni President Bongbong Marcos. Sumot silingon masaligan gid ni sa aton sini mga kabumbo. Ini sila ang nagikan sa pamilya nga yara sa politika dito iya sa may Isabela Province. Mga 40 anyos na ini nga kontrolado sa mga D ang probinsya sang Isabela sa aton sini nga mga kabumbo. Kag tumtum sa sinimatinion magluwas abi bilang 6th District Representative ining si Faustino Boyji D, si Representative Paul D, 3rd District hinablo siya sa 3rd District. Sa 5th District, Representative Mike D. Hinablo siya man gyapon. Ang Vice Governor nga si Kiko D, bata ni Boyji, ni Representative Boyji. Sa Kawayan City naman, mga biyan, si Mayor Cesar D, hinablos man ni Congressman D. Si Itiague Mayor Ino D, bata pagid ni Boyji D. Sa Santiago City, si Mayor Sheena Tan D, asawa sang mayor sa Itiague nga si Ino D, butsilingon umagad, no? Umagad ni Representative Boyji D ining si Mayor Sheena Tan D. Sa San Miguel or sa San Manuel, ang mayor to hinablos man ni Representative D nga si Don D. Samtang ang Kawayan Vice Mayor nga si Benji D, hinablos gyapon ni Representative D. May ara pagid sila sang may hinablos pagid si Representative D sa aton sini nga mga kabumbo nga nagapungko as member sang Provincial Board. Ining si King D. Grabe, no? Kung dito ka sa Isabela, gali, ang muning hambal nila nga kung magtulo ka sa wala, di. Magtulo ka sa tuo, di gyapon. Kung tangla ka sa babaw, di gyapon. Kung tangla ka, tulo ka sa idalom, di gyapon. Tumalikod ka, di gyapon.
Di karon sa aton sini nga mga kabumbo, Speaker of the House, di man sa gyapon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung sa mga tinaga pasang Ilonggo pilosoper nga kilala ko, sa aton sini nga mga kabumbo, ang pamangkot waay nagid sang iban. Sa aton sini nga mga kauturan. Oras naton na 6 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman this time si Bombo Krill Miliesa. Ini may kang tanan sa pagpathag sang Iloilo City Police Office sa pagpatigayon sining mga kaigo man sining protesta bala. So kung magprotesta, ti dapat magsunod kita sa mga pagsunundan. Isa sa mga labing importante amo ang permit para nga magpatigayon kamo sa rally or anuman nga sa isang pagtililipon. Ti ini banwa timely man ini kay may pipila ka mga grupo as early as today. May mga nagaplano nga magpatigayon sang ginatawag sining rally or pagprotesta nila sa mga nagaklinabo karon iyang athag nga korupsyon kag pagpangawat sa kabansang gobyerno, pagpalasik sang kwarta sang taxpayers, pinaagi man karon sa mga transaksyon sang ahensya sang gobyerno kag imbolbado o kon naulamid dire ang pila ka mga matag-as nga opisyal sandig sa mga akusasyon batok sa ila. Bombo Krill sa report, please go ahead. Sa nga isang nagadamo nga nagahiwat sang rally subong Bombo Champ kag ibang pa nga mga aktibidad sa dalanon din paathag sang Iloilo City Police Office o kung ICPO ang importansya sang no permit, no rally policy. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Sheila May Sangrines, ang spokesperson sang ICPO, iya din pahayag na kinahanglan nga magkooperar sa gina-encourage kir nga mag-process sa mga permit ang mga grupo nga magapatigayon sang rally agod nga malikawan ang mga disgrasya, mga sabotahe kag masiguro man ang katawhayan sang tanan. Pero kay Police Major Sangrines, kung may ara sang permit, mas maayo ang pagpa-deploy sa mga kapolisan, bangod nga ginasiguro gid ang safety kag seguridad man sang mga naga-participate nga mga nagarally. Kag amo man mismo ang mga kaayuhan sang publiko nga magapabilin nga matawhay kag malino kag malikawan man ang posible nga paghatag sang uhol sa mga commuter sa dalanon Bombo Champ. Angot sa din pahayag at ang grupo sang mga kabataan ng mga rallyista kung sa diin ila ginadusok nga kuhaon ang ining permit sa pagrally din pahayag ni Police Major Sangrines nga ginarespeto sang mga kapulisan ng ilang freedom of expression apang mas manami nga may ara sang koordinasyon sa kapulisan agod ma-secure gid ang ilang safety kag ma-maintain ang kalino sa aktibidad kag masiguro man nga hindi madalakig ang iban nga mga kinamatarong sang ibang nga mga pumuloy sa syudad sa Iloilo. Yung pahayag man ni Police Major Sangrines nga bugos man ang ilang suporta kag ginapabot siya man nga ilagid na respeto kag ginasuportahan ang mga opinyon sang mga nagarally. Pero ilalang ginahinyo is mag-cooperate lang kag magsunod sa mga protocols sang aton nga mga kapolisan kay ginasecure gid sang ICPO ang strikto nga pagpatuman sang maximum tolerance agud nga magapabilin ang kalinong sa syudad. Yari balay pabati naton ang pahayag ni Police Major Sheila May Sangrines. Importante no kung may chance man lang sila kag may pleasure nga makaproseso sang permit kung magpatigayon sila sang pagtililipon or kung ano pa man nga assembly kay dakong posibilidad nga mas manginma dinalagon kag mapasiguro naton nga secured kag safe ang ila kahiwatan kay kung nag-agi na sa aton diri talatapan well coordinated ina so mapreparahan taman kag matagaan sang nagakaangay nga security deployment kag o na short of saying bantay para nga wala si may magsabotahe no kag
wala sing may mag-intra sa ila nga hindi nila katapo. At the same time, nagahatag man kita sinasang mga panugyan, reminders sa mga magapatigayon sang rally or assembly nga may mga pagsulundan nga dapat sila i-obserbaran, no? For example, dira is as much as possible gina-remind tagid na nga hindi nila pwede laksamon ang aton nga mga mayor nga dalanon nga sa diin makahatag bala posible makahatag sang dako nga uol sa mga commuters naton kag at the same time posible mangin peligroso sa ilang safety kung inais sa alagyan sang aton pila ka mga pampubliko nga mga salakyan. And wala bot sinadira kung may mga concern sila sa seguridad nila, ang pulis ara na gaupod man sa ila no dungan kag mauntat lang ina hasta nga matapos man ang ila activities. So mangin mapos sa ilang accessible kita nga ara man kita mismo sa lugar. So kadamo sang bintaha kung may permit kumpara sa wala permit kay hindi taman malikawan nga apisar sang aton bugos na pagsuporta sa ila kinamatarong no nga ma-exercise ang ila freedom of expression. Ginasituit taman nga ang pag-exercise na nila is hindi man makalaksam or makatapak no sang rights or sang kinamatarong sang iban mga nga tawo. We always adhere nga ang welfare sang general public mag-prevail kag mapamintinartag sa gihapon ang kalinong kagkatawhay sang adon syudad apisar nga damo-damo ang magaplano nga magatigayon sang rally o kung ano pa man nga klase sang assembly. Mas mayugid ginaapilar ta kag gin-encourage nga mag-process sila sang permit and ginasulit-sulit ta ina kung hindi sila kabalo alang-alang sila bukas ang atong talatapan para maghatag sang bugos nga giya and in fact even no sang mga proforma sa mga rekisito tudloan naton sila kag buligan para nga may permit man sila kaangay sang pila ka mga grupo nga nagproseso gid and sa iban nga hindi makahingagaw bukas man ang atong talatapan sang inyo koordinasyon para ma-checker naton kag matagaan man ka sa deployment kasi makibot kamo nga ang may pulis dito nga nagabulig naga-assist standby sa pihak dito nga venue pero sa iban nga wala. So amo na ang bintaha nga iti mabantay kita sa inyo and masuporta no kaangay sang mando sang aton nga national government sang aton nga national nga pamunuan sang kapulisan bugos ni ang suporta naton. Ang ginapangayutan na lang pangatalangid is kung po pwede unlike sa mga ginapatigayon sa mga previous nga mga rally diri or assembly peaceful lang siya no mangin malinong lang siya kag matawhay kag ang kapulisan rest assured nga we will strictly observe maximum tolerance, we will respect human rights and ang aton personnel i-orienta gid na no sa mga do's and don'ts especially sa pagdeal sa inyo tanan-tanan. And should you have any concern no bukas ang talatapan sang ICPO para magbuligid. Regards din sa mga pabuko sa mga kabataan na liga ginapuso or naduso ng langatan wala na lang daw permits kung mag-rally sila, what's our statement with that? Well, kinarespeto tagid ina, no? But, again, manami, gid ako nag-coordinate kita sa bahin sa kapulisan, sa bahin sa local government unit naton, through sa BPLO ta, sa POSMO, kag sa TTMO, kay ti mas may duga nga persa nga makabulig sa ila para nga mas mangin madinalagon ang ilang ginaplano nga pag-rally or pag-assembly. Can you just give mga brief lang ang mga procedures kung paano nila ma-process ang permit nila? Well, siguro ang una-una is ma-share sila diri kung sino ang ila focal person, makabisita diri sa aton talatapan and we will provide all the requirements and even sample or templates ang sina mga requirements kung paano nila i-comply. Kay tuban lang man kapos. Aton nabatian ang pahayag ni Police Major Shelamin Sangrines, ang spokesperson sang ICPO Bombo Champs. Tagamutagan ni iya gid dinapaathag nga tuman lang kadali ang pag-process ang mga permit kag hindi gid ini mabudlay Bombo Champs magkadto lang ang mga grupo nga gusto nga mag-arali ni diri sa opisina sa ICPO kay ini buligan sang ating mga kapulisan ng Bombo Champs. All right.
Kini si Bombo Curl Pansalis Melieza, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Krill Melieza sa imo siniiyang follow-up report. Isa man ini sa pagpasiguro ang safe ang mga nagapatigayon sang protesta kay ti kinamatarong man isang tagsa-tagsa mo nga maer ang ila sining hibubunot o kung mapautwas rather mahambal ang ila sining hibubunot ang pag-comply sa sining mga permits sa ti isa man ina sa pagpasiguro nga safe kamo no sa inyo sining pagpatigayon sang any assembly or demonstration dira sa aton sining mga kabombo sa presensya man sa aton sining kapulisan. Ara ang kapulisan ta para nga mag-maintain sang law and order, no, peace and order, hindi kay para nga punggan kamo. No, sa aton sining mga kamumumo na ang papel dira sang aton sining kapulisan, sa aton sining matag palamati. Oras naton 17 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Sa aton sining pagpanumbalik ka banwa dugang ang mga balita kag impormasyon. Istorya naton ining ginpabumbong nga drainage sang mga taga Banwa sang Tigbawan na Iloilo dito sa may barangay Namukon. Hambal sa mga pumuluyo to nya gapaslamat kami kay may drainage day igo muragali imbes nga makabulig halit ang tugas ni. Balikan tayo ni matapos sa bila ka importante nga mga panumdum. Tugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig nga nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili. 20 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na bombohanay sa Udto. Way sang mahimo ang mga pumuluyo sa may barangay na Mukon sa Banwa sang Tigbawan kunti ang magbakwit na gilamang nagikan sa ila sining lugar. Ini kasunod sang pagtaas gulpiada sang tubig sa ilaman sining lugar sa ila sining barangay. Ang ginatumod nga rason ining drainage ko no drainage system sa barangay na Mukon ginpabumbo sa mga pumuluyo niyo kaya binila imbis makabulig mo ni kunong nakahalit. Check tabi si Bombo Laika sa Diego sa iya sining follow-up report. Bombo Laika sa report, please go ahead. Ginareklamo sa karon sa nga pumuluyo sa barangay na Mukon ang pagbaha nga ilan na eksperyensyahan matapos ang mamunog nga pag-ulan sa gabi kag subong nga adlaw kung sa diin ila ginalantaw rason
sa karon ng palpak nga drainage system sa barangay. Sa interview sa Bombo Radio kay Mrs. Rowena Tagamtam, OIC sang Namokon Elementary School sa Tigbawan, Iloilo, iya ginpahayag nga nagakapilitan ng mga ini nga isuspender ang ila klase bangod sa pagbaha nga kada tuig na lang gid nila maeksperiensyahan. Kung sa diin ila man ginalantaw rason ang mahina nga pagsabsay sa tubig bangod sa basura kag ang ila drainage nga wala naga-function kada magbaha sa lugar. Dugang pa sini nga nagakapilitan ang mga pipilaman ka mga pumuluyo sa ilabi na kung magbaha nga ang iba nga parte sang baybay no nag-evacuate naman sa may nga supposedly imuon nga evacuation center ang elementary school o kung ang pipila ka mga bulutuan pangti ang mismo nga bulutuan sa nasambit iya nga barangay ang ginabaha kag hindi man magamit. Ila sa karon ginapangabal nga kuntani matagaan sa solusyon ng ila malawig nga problema sa baha kay nagakapektuhan ang pag-eskwela sa mga estudyante. Amo man So silingon, sorry, out doon nakabumbulay ka. But silingon nga kung istoryantang mga bakwet or evacuees, damo tani isang gusto nga mag-evacuate, galing iti wala sa sang bakwitan nga lugar kaya ang naparti ni Sir as evacuation center ginbaha man. Yes, Bombo Champ, kasi usually, kung magambag ka ang evacuation center, gina-refer kita yung usually sa aton iya nga mga eskwelahan sa aton nga barangay. Ti diriya sa may barangay na Mokon sa Tigbawan, no, mismo ang ilayang eskwelahan ang ginabaha. Kag ti ang wala man gid sang malantaw iyang pila ka mga pumuluyo na mas safe, no, kag dry iya nga area na pwede nila adalaganan in kaso nga mas magtaas pag iya ang tubig baha sa ilang nga lugar. Diyan pamatian ba nato ng pahayag ni Mrs. Rowena Tagamtam, OIC sang Namokon Elementary School. Every time nga grabe gid ang ulan nga daw heavy gid, so ang tendency naga-flood kami diri. Tapos kung dalom na ang tubig, ginasuspend na namon ang klase kay delikado sa mga kabataan. Amo na pagkatapos ma-clean up lang kami sa amon classrooms para naman sa klase pagka next day. So every year naga-suffer gid kami sang baha diri. Kung mag-estimate mo hanggang pila ka tuig na kamo mag-suffer sa amon ilang sitwasyon? Dugay no ma'am, since nga ari na ko diri sa Namokon Elementary School. Nasanay na kami nga every year may experience gini namon nga nagabaha diri. Ang siguro outlet ma'am, daw wala outlet nga wala balagwaan ang tubi kay ang kanal dira sa sa highway daw pigado guro ang flow, wala sang tubi. So wala na siya guaan. Nagagwa man siya pero hinay. Hindi siya dasig. Siguro mga basura, siguro ma'am, basi damo bala mga kuan sa kanal, mga basura nga nakastagnan. Amo na nga di palapit ang sabit kaya problema sa ating mga local government unit. Kung amo ni gina-open man namon. Tapos every time gani nga may ba kami mag-clean up kami, naga-call man kami sa fire para magbulig sa mga clean up sa field, especially sa gym tungod nga madanlog kay lalaon balaan damo lutak bala ang May mga part man nga ginabaha sa mga lower part sa mga diri na yun sa baybay nga part damo dira ginabaha. Even sa amon gani lugar dito nga ginaistara namon may mga baha man. So sa sa mga mga concerno nga tao nga pwede makabulig no kay ang amon eskwelahan, for example need ginamon tani nga may outlet sang sang tubi ang stagnant water every time nga grabe gid heavy gid ang ulan ang tubi hindi dasig mag subside tungod sa problem namon guro sa drainage. So sa mga mga pwede makabulig paalinto lang namon kung lang ang mabulig ninyo sa Namokon Elementary School sa amon problem regarding sa baha. Nabatian natin ang pahayag ni Mrs. Rowena Tagamtam
OIC sang Namukon Elementary School sa may Banuaya sa Tigbawan. Sa piyak naman niya bayan no Trump no ginlabot man nato ang talatapan sang punong barangay sang Namukon Tigbawan kung sa diin iya ginpahayag nga ini ang resulta sang manubo nga lokasyon sa ila barangay na daw pareho lang nga nagaserbi na lang bilang daw catch basin sang tubig baha. Humalin niya sa nagkalain-lain nga kabarangayan sa Banwa sang Tigbawan. Kagdugang pasinino nga nagapangayo naman ang mga inis ang bulig sa ilang nga local government unit sa LGU pag ginatagan ang mga inis ang solusyon sang una nga magabutang sang panibag-o nga drainage apan asa subong wala sa gihapon sang alibyo kung update kung bala madayon pa ang nasambit nga proyekto rason nga padayon ang ila paganto sa tubig baha kada tiyempo sang bagyo. Yari ko maten nato ng pahayag niya punong barangay Luigi Gabukay sang barangay na Namukon Tigbawan Iloilo. Wala pa man ang dito sa piyak na portion sa Pito ni Kakurok, ang dito sa Purok na piyak. Bali ang drainage diri nga sa piyak sa highway, wala pa mga diri tanan nga kadto samon, wala dito galapo sa piyak na portion. Ti ang tanan nga sa takas diri gi kadto samon nga area. Nubo gid bali do kats bising kami di mo. Amo gid ang amon problema di. Nabalaan naman nila na nga amo na. Ti amo na lang na ang guro nga masolusyonan nga maubra na lang drainage pagit nga sa highway bila para nga maganagan ang tugay na kay nakita man nila da kay galapaw kanit sa may kalsada ang tubi gatabok sa piyak sang dito sa piyak sa Purok 2 unit 1 ga ginaang tubi sa may kalsada mahaganagan kay para ang haling sa babaw tong iban din na makadiretso sa mundi dito na lang siya makapakadto sa piyak sa may piyak man tong area bala. Tapos man to sa baybay may ato man dito sa gasolinahan basang gasoline station nga total. Napatiyan natin na pahayag niya punong barangay Luigi Gabukay sang barangay Namukon Tigbawan Iloilo Bombochamp. All right. Ini si Bombolay Santiago nila ni gindangop sa LGU? Sang nagligad kuno nga mga tinuig Bombochamp apang ti asa subong no nagahulat pa sa gihapon ng mga ini nga matagan gid man o kung tupa gid man ang proyekto nga propose sa ila nga panibago nga drainage iya sa mailang area Bombochamp. Ano ka dugay ang dugay na Bombo Laika? Just based man sa ginasatong pamangkot sa ilang nga punong barangay no daw last 2 years ago Bombochamp last 2 years ago. Nagpalapit ang mga ini. Hindi ka mo magkabalaka ka pa kay ay galing lawig pa ka. 2028 pa bin sunod yung election cup. So bali siguro by 2027 medyo lapit na lang bla. Na dira na kag matalupangdan kamuguro sang mga matag-as ning opisyal sa inyo sining lugar dira kag base kon mo man nga chimpo kag matalupangdan na ang inyo sini iyang problema dira Bombo Laika. Abo gani Bombochamp no ti sa subong ang padayon sa gihapon iya ang pagbaha sa may nasambit nga barangay kag tinagadugang iya ang level sang tubig labi na gid kung padayon ang pag-ulan nga subong aton na eksperyensyahan sa syudad ug probinsya man sa Iloilo Bombochamp. All right. Ini si Bombo Laika Santiago and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Laika Santiago sa imo sini iyang follow-up report, no? Sa aton sini karon iyang mga kabombo mo ning problema naton. Hindi lang kay isa ka lugar, hindi lang kay syudad sa Iloilo, hindi lang kay Namukon Tigbawan, kundi daw halos tanan amo ni ang problema sa karon. No? Ang pagbaha-baha gid sa tagsa sini ka mga lugar sa palibot sa pungsod na Pilipinas. Now, sa aton sini iya nga mga kabombo, sinuayhan ang dapat nga manabat sina dire or sino nga mga tawo ang kuntani nakahatag sang nagakaigo sini iyang solusyon long time ago. No? Tiway na sang liwan, kunti ang mga tao nga yara sa gobyerno, nagapungko sa gobyerno,
mga tawo nga ti ginpili sa nga mga pumuluyo nga ginsaligan nga amo ang makapanerbisyo sang husto, no? Sa aton sinikaron iya nga mga tagpalamati. Ibangod man karon nga na-highlight ining mga questionable nga mga questionable sini nga mga proyekto, no? Particularmente dito iya sa may Luzon area kag natukiban man sandig sa pagpanghusisa nga may ari man sa mga ginapahayag kontrobersyal nga sahi karon sang proyekto nga naga-eksister sa syudad sang Iloilo, no? Ti daw kasubong sini iya banwa nga tubtob nga hindi mahatagan sa nagakaigo nga kaklaruhan kag waay sang may manabat sina diri magapabilin lang sa gihapon nga reklamo, no? Ining sitwasyon naton diri iya sa palibot sang syudad kag subong man probinsya sang Iloilo. Kung limitahan naton ang aton sini iya nga pananawan sa syudad sang Iloilo, may mga nagaklinabo man sini nga pagpanghusisa sa the so-called sini nga mga ghost and the palpak sini iya nga mga infrastructure projects nga no less than the President Bongbong Marcos himself ang nagatumod sini. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti bangod man sini, damo man sang nagapanawagan, dugangan pa nga ti may mga pilana sa mga sektor man sang nagkalain-lain sini iyang grupo, no? Panawagan sila ti mapatigayon kuno sang hublag protesta, so on and so forth, no? Ti makomersal tanay, no? Kumbaga pa timing nagasanto, naga-align sa mga current issues ang nasambitan sinikaron niya nga mga hitabo man sa pungsod na Pilipinas. No? But kung ninyo sinibalik-balikan, hindi man lang iya kay subong. For example, diri abi sa bayan sa syudad sa Iloilo, hindi man lang first time or second time nga nagsufrer kita sang pagtaas sang level sang tubig sa aton sini nga mga kauturan. Luyag lang naton nga ipahangop man sa tagsa sini ka pumuluyo sang syudad kag probinsya sang Iloilo nga sa subong nga sitwasyon sang pagbabaha kita tanan ang accountable, kita tanan ang posible nakakontribuer sa kung ano man iya ang estado subong sang pagbabaha sa aton sining lugar. Kahit tagsa-tagsa sa aton, balaan ko nga guilty kita sa himo sang pagka-irresponsable sa pagdispose sang aton sining basura. Amo ini ang numero 1 nga rason nga kung sa diin waay sang nagakaigo sini iya nga eksakto sinibla or natural way sa pagflow sang tubig. Bangod sang basura nga nagsupon sa mga drainage system. Bangod sa basura nga nagtipon sa mga natural waterways naton. No? Kung ginapahayag nga ang mga proyekto, just like abi sa barangay Namukon, sinya ti ginalauman namon nga ang drainage ni makabulig. Pero kabaliskad sining natabo, naghalit pagidgali niya sa sitwasyon namon diri sa may barangay Namukon. No? Pero ti kung burubalik doon naton sa aton sining mga kabumbo, may ara man kita sang kontribusyon kung nga nag-amo ng sitwasyon mo. Kay kung kalkalon mo na dira banwa ang drainage, ako iya makapasiguro kag makagarantiya ako nga may basura nga nagsupon dira sa idalom.
rason nga hindi makailig sang maayo ang tubig. That is why nga ginabalik sini ang tubig sa kuti. Kung ginabalik ang tubig, ang resulta sini baha, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Tiyan mo sinakaroon ng sitwasyon, no? Kung ginatudlo nga ining mga proyekto ang nakatugas ang paglala sang sitwasyon sang pagbaha, siguro in a way mayara sang kontribusyon. Dako man inao kon gamay, may kontribusyon. Hindi mo na iya mapaiway sa aton sini mga kabumbo. No? Pero sa gihapon sa aton sini nga mga kauturan, sandig lang sa mga nasaksihan naton diri sa bahin sang syudad sang Iloilo sang patigayon sang walkthrough ang Iloilo City Engineer's Office. No? Pangkalkal sila sang drainage naton. Anong mga nakuha nila? Basura. Basura nga ginalakipan sa mga bottled water. No? Plastic. Kag iban pa. Nanari-sari nga basura. No? Kung sa madumduman ko pa, tuni-tunilada ang nakuha sang GSO, sang City Environment and Natural Resources Office. Sa pila lamang kadlaw siniiya nga pagkalkal nila sa mga drainage naton. So imagine, diin pa dira maagi ang tubig sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. So kung padayon nga magpatarasak, no? Kung padayon nga magpatuyang lang kita sa pagdispose, mangin irresponsable kita sa pagdispose ang aton siniya basura, way isang pakantuan. Bisan pila pa ka bilyon ang igasto sang aton sini nga gobyerno para kuno sa solusyon sang pagbaha-baha, mabutang lamang inabanwa sa ginatawag nga OSIC. Ngaman, gastuhan mo binilyon, haboyan man adlaw-adlaw, sang basura, sang plastik, nga makapugong sa pag-ilig, sang tubig, why gyapon pulos? Oh. So dapat, sa aton sini nga mga kuturan, no? It's better late than never, kuno mo. Mahambal kita abing ulihin ang tanan bumutsam. Hindi. May tsansa pa. Pinaagi sa mangin responsable kita sa dispose ang aton sini mga basura, hilabi na ining mga plastic, no? Para nga hindi magkadto sa aton sini nga mga drainage system, hindi magpugok sa aton sini iyang nga mga kasubaan, sa aton sini nga mga creek, no? Para nga hindi magtuga sang pagbabaha sa aton sini iyang lugar. Kung may iban pagid sini nga mga factor such as the informal settler, vegetation, no? Ti inaiya pwede ta masukot ang mga opisyalis ng gobyerno kay ila na ina katungdanan. No? Pero ining pagkalkal mo sa drainage, sos Maria Kagusip, daw alkansiya iya sang basurahan, daw alkansiya iya sang mga water bottle or plastic bottle, hindi na inaiya normal sa aton sini nga mga kabumbo. 40 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kang impormasyon diri sa aton sini nga pagpangalagad sa bombohan ay sa udto, balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for September 14 to 20, 2025. Sa sining Sabado, they will be back on stage to once again delight you with their great selection of oldie goldie songs as Plazuela de Iloilo presents Concert at the Plaza featuring the Technocrats Band. Magasugod alas 6 ng gabi sa September 20. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Check naton si Bombo Brian Gonzales. Ini may kang tanan karon sa sining pagpahayag sa Land Transportation Office, no? Nga posible pasakaan sa criminal complaint ang sinuman nga magamit sa peke sini nga driver sa license, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung madumduman nyo pa, do kagapon lang tong adlaw, nagpasaka ang mga top officials sang Department of Transportation. Pasaka sila sang complaint batok sa kanday Engineer Henry Alcantara and Engineer Bryce Hernandez. Natuhoy karon na banwa sa sining paggamit nila sang peke nga mga driver sa license para nga ihinago ang ila siniiyang nga mga identity, para nga ini sila ang makasulod dito sa mga kasino kag kuno makahampang pero matuntuod siniiyang nga ginahimo sini nila amo ang money laundering. Si Bombo Brian, or check na to ng follow-up report ni Bombo Brian Gonzales. Bryce, sa report, please go ahead. Nagpaandam ang Land Transportation Office Region 6 batok sa paggamit sa peke nga lisensya, ilabi na sa mga illegal nga helikopter. Ini kasunod sang pag-file sang kaso sa Parañaque City Prosecutor's Office sa Department of Transportation kag Land Transportation Office sa Bulacan First District Assistant District Engineer Bryce Hernandez kag sa pag-ako nila nga paggamit sa peke nga lisensya sa Okada, Manila. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Gaudioso Hidospan, Regional Director sang LTO6, ang mga nagagamit sini mahimo magapakatubang sang kaso kriminal nga falsification of documents suno sa Article 171 kag 172 sang Revised Penal Code. Dugang paniya mahimo ma-disqualify ang legit nga lisensya sang isak tawo kag madulaan sang pribilehiyo nga makakuha liwat sini. Dugang pa ni LTO 6 Regional Director Hidospan nga dali lang nila mahibaluan kung peke ang isa ka lisensya paagi sa paglantaw sa physical card kag mga detalye sini mismo. Ari pamatian nato ang pahayag ni Regional Director Hidospan.
Yeah, we have cases in the past no nga ng dakop kita no cooperate kita against fixers no nga ga-offer sa mga licenses nga it turned out nga later nga fake no. Mayara gani kita nga personnel sa Antique nga gingamit yung opisina using our supply para mag-issue sang license nga it turned out nga fake man. No, genuine ang card pero fake ang iya sulod. Yang mga entries, so that can be regarded as a fake license. And he is now being prosecuted, no? Gindala natin sa Usugado, isubungin na prosecute. And the same is similar with this, no? Sa ining insidente, nagamit sila sang fake nga license para sige sila sugal sa casino. So, RD, probably anong mga kaso ang pangatubangan sa Manila? Well, falsification for one, no? Falsification of using a falsified document, no? Under the revised penal code, under Article 171 and 172. And there will be a disqualification for them to sang ilaya nga tutuod nga license, no? Because why need na to gingamit nila instead ang fake nga license willfully, no? Para makasugal sila, no? You know, because public officials are not allowed to enter casino kag maghampang sa casino. Yeah. RD, ano mga interventions naton nga ginaopera like on field? Paano naton ma-determine pala naton ang differentiate o ma-differentiate naton ang fake kag ang tuod nga license immediately? Yeah, ang physical nga appearance, that is a big possibility nga kung fake ang license mo ma-determine mo immediately sa quality ng card nga ginagamit mo, sa font niya, no? But there are cases, no, like the one in Antique nga ginambal ko, na ginagamit nila yung amon supply to put in entries na different from the data, no? So para sa mga field enforcement na muna, no, mabalaan nila sa code mo, no, sa imo license number, no, ang imo code, no, mayroon na code mo nga kung din mo district in kuha, kung saan mo ang first naging kuha mong license, like para sa ako, no, 91 ko, una gintagaan license, so ka-reflect na sa mga license number, no. So amo na, no, iban nga mga reason because kung gintagaan ka karon license like in your case no 2023 kaga una gintagaan sa lisensya kagang imo code karon na gabutang lang at 2021 kag gintagaan sang first nga license but silingon duwa pa lang kakatuig gintagaan ka na lisensya, di ba? Ma-compute na mo na da. So tina-train na among tao maglantaw sina. And once we see a license, we can readily see, no, kung din nga district in kuha, kung saan uging kuha ang first registration. So balaan man na namo na kung anong edad mo, kag kung saan uging tagaan sang license based on the code nga gibutang nila da as license code mo. RD, ano na lang na ang mga warning naton kag panugyat sa mga fixers nga nga padayon kag lapnagon ang ilang mga operasyon nga wala na hadlok kumbaga. Well, time and again, no, kaambal kita no nga sa publiko nga kung gina-patronize nyo, tingnan nga proliferate atong fixers eh. Like, gagapost sila sa Facebook or whatever, kung di na nga mga site. So, patronize mo, soktong ka na tag 12,000, 15,000 for a license, nga later, it turn out na fake. Kung kita yung online nga ma-order ka lang, tagaan ka nila lisensya. Siyempre, the public must be aware nga dapat magadto ka sa opisina because when you get a license, may mga theoretical driving course nga gina-undergo. Mayara ka once you get a student license, mayara ka sa practical driving course nga gina-undergo. No, that is in preparation for you to become a skillful and knowledgeable nga driver. Iban, no, kalabanan sila sa mga lalakpan namon. Marana sila. They want to skip the process. O pangita sa hapos nga pagi makakuha sang lisensya, they pay a hefty sum for a license nga balaan man na may suspitsa man na sila nga piki, no. When we catch you using a fake license, either file ka namon falsification because you're a holder of a fake license. Mismo ang holder sa yes, that is the presumption of the law, no, kung sinong holder sa falsified nga license. Di mo na siya ang presume nga
Nabatian ang pahayag ni Regional Director sang LTO-6 Attorney Gaudio Sedespan sa iyang pahayag. Bombo Champ, dugang pa niya nga hindi dapat pag-patronize o kung hindi dapat magpahapos ang publiko sa pagkuha sang lisensya tungod isa ini ka pribilehiyo kag hindi tanan matagaan sang lisensya. Kung madakpan sa katawo nga may peking lisensya, siya mismo ang magapangatubang sang kaso kag hindi ang tawo nga ginkuhaan niya sang peke nga dokumento. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Brian Gonzalez sa imo siniiyang report. 51 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Si former Mayor Jerry Treñas and Mayor Inday Raisa Treñas nagpagwa sang ila sining mga statement regarding sa sining suporta nila sa patigayunon sining iyang mga rally sa Pitsa 21, no? Sa aton sining karon iyang mga kabumbo ti hambal ni Mayor Inday Raisa. I fully support the September 21 rally. This is not just about one city, one issue, or one administration. It is about demanding good governance, transparency, accountability from those who manage our people's money. Here in Iloilo City, we have seen firsthand the damage caused by poorly implemented and uncoordinated national projects. Multi-purpose building have been left unfinished for years, leaving gyms and facilities that our people once used abandoned and wasted. Some school buildings were finished but cannot be used because of structural integrity issues, as confirmed by DepEd through a letter recently sent to me. Billions have been poured into flood control projects, yet we are more vulnerable to floods today than before. These are not small mistakes. These are failures that cost our people opportunities, safety, and trust in government. Trillions have been appropriated nationwide, yet so many of these projects are either delayed, palpak, or useless. The outrage of people is valid. Their frustration is real. And their demand for accountability is urgent. That is why I stand with those who will raise their voices on September 21. It is time we say enough is enough. Transparency is not optional. Accountability is not negotiable. Our people deserve better. Mayor Raisa S. Treñas. Sa statement naman sa iya sining amay nga si former Mayor Jerry P. Treñas, hambal ni former Mayor Treñas, I fully support the September 21 rally. When I was still mayor on my last term, I already questioned the seeming invincibility of Department of Public Works and Highways when it came to unfinished multi-purpose buildings. Some up to 5 years already. These are gyms which are functioning, but due to the DPWH projects, can no longer be used today. I criticize unfinished projects like the Mandurriao Market, the Arevalo District Gym, the Halandoni Memorial High School Sports Complex. I wanted answers. I asked for coordination, but none came forward. And I then issued an executive order declaring the DE or District Engineer persona non grata. Only now did I find out that 20 of 22 DepEd school buildings built by DPWH cannot be used for our children because they are unsafe. As reported by our DepEd school superintendent, only now did I know that the congressional district in the city has 21 flood control projects and 3 only have been completed up to now, as reported sa isa ka newspaper. No? I can feel the outrage of our people. Trillions were appropriated by Congress for flood control, and yet we are more affected by heavy rains than before in Iloilo City. I demand accountability.
I call on the Independent Commission on Infrastructure to come to Iloilo City and inspect these projects and see for themselves how these were done without consultation and coordination with the local government and without any feasibility studies. These projects were only done because appropriations were found in the General Appropriations Act and would revert to the National Treasury if not immediately implemented. But silingon, ngati kung hindi magamit ang pondo sa partikular siniya nga mga pondo abi, hindi magamit, ibalik man lang na tumo sa National Treasury, ti mas mayo nga gamito na lang. That is why ngati ara siya nagwa sa General Appropriations Act. We should find out if these are actually included in the NEP or National Expenditures Program or only insertions. Kaya mo ring dako nga issue karon sa Congress to, kag sa Senato, insertion. I fully support the September 21 rally in Iloilo City alone. Several billions of people's money have been poured into flood control projects declared delayed and palpak by the President himself. Unfinished and uncompleted multi-purpose building for 5 years now, one of which is costing almost 100 million. Unfinished projects like Calandoni Sports Complex and the Arevalo District Gym, school buildings deemed completed by DPWH but cannot be used for our children since they are deemed unsafe for them, and many more. It is about time that we should be outraged. It is about time that we should be outraged by these projects of DPWH. We should demand transparency and accountability. I am only talking about Iloilo City. I do not have any knowledge on other districts. I will not join the rally, however, since I do not want to show any political color to this movement that should come from the people themselves, but you have all my support. Former Mayor Jerry Treñas. Sa ginpagwa naman siniyang statement man from the DPWH sa aton sini nga mga kabombo, no? Nagapanindugan sila nga wala sang ghost project, no? No ghost project, wala man sang palpak nga infrastructure diri sa syudad sang Iloilo. Sandig diri sa statement, there are no ghost projects or substandard or palpak infrastructure projects in Iloilo City found or funded by the national government through the General Appropriations Act of 2024 and 2025. Records from various agencies show that out of 21 flood control projects, 3 have been completed while 18 of these remain under construction. There are no ghost projects in Iloilo City. There are ongoing flood control projects, but you cannot say these are palpak, as these are still ongoing or part of the multi-year, multi-phase projects. How can you say these are ineffective when they are not yet fully completed? Also, even if these are done, when the connecting outfall is not yet finished, you can still not say that it is ineffective. Sandig diri sa sourcing statement, no? Sa aton sini mga kabumbo. We cannot put in place in just 1 year all the flood control projects that are needed for us to really experience the effectiveness of the project and solve the flooding problem of Iloilo City. We are doing this phase by phase or year by year because of the government has budgetary constraints. Of the 18 ongoing, 8 were suspended due to reasons such as obstructions due to the presence of informal and private settlers, as well as the power barge, force majeure caused by the multiple tropical depressions, delays in the related sections that prevent site access, in the presence of mangroves. 4 projects have been meted out with liquidated damages or ginapabayanan sa liquidated damages. The completed projects include construction of the flood mitigation structure, Section 1,
Mohon worth 90.9 million. Construction of flood mitigation structures in Iloilo City. Drainage System 1 in Dungon Creek worth 9.85 million. And construction of flood mitigation structure Iloilo City Flood Control Project Section 9 in Buntatala Creek worth 39.4 million. Ari mga ongoing flood mitigation projects including sa mga ginpang suspend construction sa flood mitigation structure in Iloilo City Section 10 in San Isidro worth 144 million. Yara na karon sa 76.52% completed pero gin-suspend ini bangod sa obstruction sang informal settlers. No? Construction of flood mitigation structure in City Section 9 San Isidro worth 144 million which is 89.62% completed with liquidated damages. Construction of flood mitigation structure in La Paz or Lapus Section 1 Barrio Obrero worth 141 million 98.83% completed with liquidated damages. Construction of flood mitigation structure in Lapus Section 2 Barrio Obrero worth 141 million 98.26% completed with liquidated damages. Construction of flood mitigation structure, waterways, rehabilitation, and coastal protection. Section 1, Barrio Obrero, 51.47% completed and suspended due to power barge. Construction of Iloilo City Access Road, Section 1, Tagbak, worth 48.8 million and 90.62% completed with liquidated damages. Rehabilitation of revetment Haro Floodway, left bank sa Takas, valor 96,000 pesos. 74.87% done, but is suspended due to force majeure caused by multiple tropical depressions. Construction of Iloilo City Flood Mitigation Structures, Iloilo Comprehensive Flood Mitigation Project Section 1, worth 144 million pesos, 35% done, kag ongoing. Construction of flood mitigation structures, waterways, rehabilitation, and coastal protection Section 2 in Mohon worth 119 million pesos, which is 84.64% done, kag ongoing ini. No? Construction of flood mitigation structures, waterways, rehabilitation, and coastal protection Section 2, Mohon worth 119 million, 84.64% done, kag ongoing pa ini. Construction of flood mitigation structures, mo kadamo GC6 gilinyo, pila ni GC8. Oh. Anyway, sandig dere sa aton sini nga mga kabombo. Ining mga projects subject ini sa coordination meeting with the former Mayor Jerry Treñas kuno nga ginpatigayon last October 19, 2022 sa iya sini nga office. Some of these projects were even requested by the former Mayor Jerry Treñas. The Iloilo City District Engineering Office has repeatedly stated in its explanation letter submitted to the DPWH Regional Office and to City Hall officials that it has submitted documents to the Iloilo City Hall, but it has not acted on this. It has also closely coordinated with barangay stakeholders prior to and during the project implementation. The use of easement for some of the projects is also not an issue since the DENR has said that easements can be used for public projects. On the other hand, the construction companies related to the controversial Diskaya couple participated in the bidding processes where they won and at times also lost. These biddings were joined by local contractors who also won and lost projects that they bid for. So mo ina sa aton sini nga mga kabumbo. So kabay pa nga ti kung dumidyo na kung dusik awot pamasa ko ka English pwede nyo gini mabalikan. Sa aton sini nga mga kabumbo ang pagdiga man aton sang magtimbang man sini nga bahin sa ngalan siniya sang patas nga waragwag. Iginatugyan na naton sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo ina. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isipombot siya mablang cover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all.
This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24%. Nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Kinakaon nga mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for September 14 to 20, 2025. Sa sining Sabado, they will be back on stage to once again delight you with their great selection of oldie-goldie songs as Plazuela de Iloilo presents Concert at the Plaza featuring the Technocrats Band. Magasugod alas 6 ng gabi sa September 20. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kadungan sang
Kulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sang insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 15 minutos makaligan ang taknang alas 2 sa hapon. Good afternoon, maayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Even though it's raining, good pa rin. Cool ang aton nga hapon. Gani ginaabi-abi ko na kamo. This is Tita Regine. Welcome sa Wednesday edition sa sininga palatuntunan kahapon lamang program, September 17, 2025. Sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love.
mga kabombo, 2 digits na lang sa ating countdown. And today, it's exactly 99 days to go before Christmas. Ang ating pagpanghanda, kumusta naman? Mambalang kadaman. Dugay pa to ah. Bailandan na eh. Anyway, ganiman, no, damo pa mga bills ng mga blayran. So, sini nga hapon, pagpadayon na natin ang ating pagbasa diri. Sa gisiguran ta kaya hapon, nga sulat ni Lola Rose, ang tigbawan, kag madamo pagid nga iban. Sa inyong mga istorya dira, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Yari na si Kenneth Semilia for our song sa sining hapon, Sige na, Prinsesa. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Nagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, king prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulang na, bawal kong pampakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. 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 Song
on a cool afternoon. Kenneth Similia, sige na, prinsesa. Oras naton, it is now 20 minutes after 2 o'clock again. Ang akong pag-abi-abi sa tanan, very warmly gid. This is Tita Regine, ang inyong kaupod sa saning hapon. And yesterday, nagsugod kita basa sang sulat ni Lola Rose ng Tigbawan. Ginumpisahan niya halin sa istorya sang iyang lola, bakad to sa iyang mga ginikanan, ang iya lola, no? Temprano pa nga nabalo. Tapos, 4 ang kabataan, isa diri ang iyang mother, and then ang iyang mother, baligin wala man gipangaluyagan, no? Basta na lang daw asawahay sila sang iyang ginpamana nga mo ni iyang father. And then medyo pigado man ang ilang pagpangabuhi. So ang natabo is that ining si Lola Rose amo ni siya ang pangdala-dala sa ibang nga mga lugar. Ang iba niya nga mga utod may araman, no? Ginapadala sa ibang nga lugar para nga dito magtrabaho, especially kung pigado gid ang pangabuhi sa iyang mga ginikanan or makautangan ini sila. So amo nang iyang nangin istorya kag wala siya, no, sang mahimo kundi nga magsunod sa iyang mga ginikanan, kundi naman siya ipadala kung sino naman ang madala sa iya para nga didto naman siya magserbisyo para nga may ibayad sa utang sa iyang ginikanan, and at the same time kung wala na sang utang para nga makuha ang iyang sweldo, makabulig sa ilang pagpangabuhi. Sige. Padayon na natin sa sining hapon ang istorya diri sa aton ni Lola Rose sa Tigbawan. So diri kita, no, saging kuha na siya sa pamilya ni Manang niya M, kagduha ang kabataan sini, nga according sa iya every 6 o'clock nagarosaryo ining si Manang M kag sila sang iya duha ka bata ang nagasabat. Padayon na nato ang iyang sulat. Inday kada adlaw amo ina ang ginaobra ko, kag naglikad ang isa ka bulan, wala na ako nagahibi, kay kabuot man lang kanay manong kag manang. Hasta ang duha niya ka bata daw magutod lang kami. Sang 3 na ako kabulan, nag-abot si nanay. Abi ko, mapauli na ako. Kaya gali, ibilin niya ako sa Sara kay Manang Zenaida kag Manong Hill. Inday, si Manang Zenaida, bata sang amo ni tatay, nga si Pedro, sa Sikugon. Inday wala gid si nanay kahibalo, nga ginapintasan ako ni Manang Zenaida. Mayo gani, kay ginbuligan ako ni Manang Dimple, nga makalayas. Abi mo inday, kung madumduman ko, nga sa sobra ko nga gutom, naisipan ko nga mangayo sang kanon. Salamat man kay may naghatag man sa akon. Inday, laktoron ko lang akon kasaysayan kay doon nagalain ang akon nga buot. Nakaabutid man ako sa balay. Pagkaaga, nakita ko si Manong Hill, na nago ako sa pusod sang haligi, pero ginabutong gid ako ni nanay. Nagahibi ako nga hindi na ako magbalik sa Sara kay silutan gid ako ni Manang Zenaida. Pero ginpadala gid ako ni nanay. Pag-abot namon ni Manong Hill, sa puwertahan pa lang ako, ginpadupa na ako ni Manang Zenaida. Gabi na ako nakapungko kag nakakaon. Isa ka bes, ginpapilian niya sa akon ang nakihad na nga baboy. May subay. Ginpapili niya, nagpakakas ng subay. So, naggisa siya sang ahos kag bumbay. Ginkuha niya ang baboy, tinamo pa subay. Ginsuso niya sa ako ng luwag, kag napaso gid ako. Naghibi ako. Nagwa si Manong Hill, kag ginakigan siya. Duha sila ang nag-away. Inday, 3 lang ako kabulan, kag ginkuha ako ni nanay, kay may saylo sila sang ilistaran. Pag-abot namo, nakahimos na kanday tatay, kay masaylo kami sa isla sang Tiknop, kay may kalubihan nga ginprenda sa tiyo ko. Inday, ang mga manghod ni nanay, ginpangita nila si nanay, kag sa istansya sila nakakita sang ilagin papamana. Ang tiyo ko iya, may bana, ang iya nga ginpangasawa, kag diri kami nagsaylo. Inday, primero, damo pa ang dawat ni tatay, kag bastante pa kami. Kada tinda sa estansya, nagapatinda sila ni nanay kag tatay.
madalawat bugas, mamakal sang kinahanglanon sa sulod sang balay. Sang ulihi, gamay na lang ang dawat ni tatay, kag nautangan siya sa nagasuki sang iya tuba, bali 15 pesos. Sa isa kaaga, nagabot si Lolo Balas, hambal ni tatay, kadako na sang utang ko sa imo. Ang bata ko lang ang mabayad, sweldohan mo lang siya 5 ka pesos. 3 man ang inakabulan. Inday, sang isa na ako kabulan kay Lolo Balas kag Lola Biak. Nagbakasyon ang iya bata nga babae, tagunta lang kay Nanay Corazon. Hambal niya kay tatay niya, kay sino ina bata? Sabat ni tatay, may utang si tatay na sa akon, kag siya lang kuno ang mabayad. Hambal ni nanay, maupod ka sa akon, ang ubrahon mo, madulong ka lang sang kanon sa bana ko. Kag nagupod ako. Pagabot namon sa ilabalay, ginsugo niya si Manang Nening, nga pamaklan ako sang bayo, kag bakya. Inday, ang gusto niya nga itawag ko sa iya, tatay man, sa iya bana. So ang ila 3 ka bata, dumag-utod lang kami. Manang Nening ang tawag ko sa subang, Manang Nening sa ikaduha, kag Toto. Inday nalipay gid ako kay ginkabig nila ako nga pamilya, pero sang 3 na ako kabulan, nagabot si Lola Biak. Hambal ko, la, mabakasyon ka diri? Nakabata na si nanay? Ang sabat niya, sugaton ko ikaw kay kuhaon ka na ni nanay mo. La, hindi ako magupod kay nasadyahan ako diri. Pero gindalagid ako ni Lola. Nagasakay kami ni Lola sa jeep, sige ang hibi ko. Sa nanaog na kami, si Lola naglakat dayon. May nagkapot sang akon kamot, ginwaslik ko kay malagas ako kay Lola. Kag nadalagid ako ni nanay pauli sa ilagi na estaran. Nagbalik sila gali sa sikugon. Pagabot namon sa balay, wala tawo, pamangkot ko, din si Manang. Ang mga manghod ko sa diin. Dayon niya lakat, are ang mga manghod mo. Si Manang iya diin. Sa batya, ginbilin namon kay Monet, kay may hulam kami nga kwarta. Bali 50 pesos. Diin iya si tatay. Sabat ni nanay, ambot kung sa diin si tatay mo. Ginbayaan niya kami. Ikaw, iprenda ko ikaw kay Manang mo lagaw, sang 15 pesos, para may ipleti kami sa mga manghod mo pauli sa Tigbawan. Inday ang hambal ni nanay, 3 lang ako kabulan, kaday Manang lagaw, pero nakalabot ako 5 kabulan. Si tatay pa, kagang manghod ko nga lalaki ang nagsugat sa akon. Sang sa balay na ako, kun hapon, ginatuwangan ko si nanay sang baluding nga ginasudlan sang tuba para mabaligya sa banwa. Kag didto, nagkita ay si Manong Rudy kag si nanay. Si Manong Rudy nagapangita sa mga obra sa Negros kag ginpaupod naman ako ni nanay. Inday, 3 kami ang dalanan day Manong Rudy. Pagabot namon, may 2 na katimbang, 5 na kami nga katimbang. Ako, ang obra ko, bantay sang bata ng 1 katuig. Kung magtulog ang bata, manarapo ako sa makagamitan sa salas. Ang upod namon, 3 pa lang siya kabulan, nagpauli dayon, kay hindi makaagwanta kay Manang Aw. Si Manang Jocelyn, nagsaylo sa ila lugar, kag dalaya ang iya timbang. 3 na lang kami ang nabilin. Sa laktod, dalaggo na ang kabataan. Ginhambalan ako ni Lolo kag Lola nga maupod ako sa uma sa ila asyenda. Sabat ko man oo kag nagupod ako. Sang didto na ako, 1 kaaga sina. Ginhagad ako ni Lolo kag Lola nga malagaw sa asyenda kay nagapatapas sila sang tubo. Sa nagatindog ako sa tupad ni Lola, nagpalapit ang 3 katawo nga may bitbit nga tubo nga napanitan na. Hambal ko sa ila, anhon ko ina. Hambal nila, baluna lang, kay mga luyag kami sa imo. Kung sino ang maluyagan mo, mapaiway ang duha. Inday, kada Sabado, nagapanweldo si Manong Marcelino. Ginambalan ako ni Lolo, Day, ikaw panweldo sa nagapananom. Ilista mo ang ilangalan, kag makuha ka sang kwarta kay Manong mo Marcelino.
Isipon mo kung pila ka adlaw ang ila inubrahan. Kung 7 gani ka adlaw, 7 man nina ka pesos, kay tagpiso ang adlaw. Magtuon ka magsulat, kag mag-isip sang kwarta. Inday, kada Sabado, amo ina ang obra ko. Hasta nga isa sina kaaga, ginsugo ako ni Lolo nga mabakal sang dyaryo kag hiligay nun. Tiyambal ko, tama man kalayo, kag nahadlok ako sa alagyan, kay pihak kag pihak kakapihan. Inday, bisa nahadlok ako pero naglakat gid ako para may basahon si Lolo. Pagabot ko, hambal niya sa akon, basaha ang hiligay nun, kay ang hindi mo mahibalaan, tudluan ko ikaw. Inday, sa makahibalo na ako magbasa, kada semana ako na ang nagapangayo kay Lolo nga mabakal ako sang hiligay nun. Abi mo Inday, malipayon ako, kaupod ni Lolo kag Lola, pero ginsugat ako ni Manong Toting nga mabalik sa binalbagan, kay si Manang Morena naglayas, ti wala sang upod ang 4 ka bata nga gagmay. Inday, nagupod ako kay Manong Toting. Tungod kay ako lang isa ang nag-aatipan sa 4 ka bata. Hambal ni Manang Aw, kabataan lang ang atipanon mo, kay ang lalabhan buligan ka lang namon kun gabi. Inday, nagligad ang 6 ka bulan, nagpauli si Lolo kag Lola sa binalbagan, kay nagmasakit si Lolo. Para may upod ako, ginsugat ko sa tigbawan ang akon magulang. Inday, sa nagahimumugto si Lolo, ginpatawag niya gid ako. Sang nagpalapit ako sa iya, ginhambala niya ako. Inday, hindi mo gid anay pagbayaan si Manang mo Belen. Kag palang gaon mo man ang mga bata ni Manang Muaw. Sa laktod, napatay si Lolo, kag demolish ang balay, kag nagbakal sang lote si Manang Toting, kag amuman si Manang Aw. Tupad man sila gihapon, kag ang 2 ka bata ni Manang Aw, ako man gihapon ang nagaatipan sa ila. Sa nag-ieskwela na sila, ginatudloan ina sila ni Manong, nga antes sila maglakat, mahalok sila sa akon. Kag kung ano ang ginaobra ko, mabuligid sila. Inday, sa laktod, nagbakasyon ako sa Tigbawan. Upod kami ni Lola. Nagpauli ako sa amon balay, si Lola kanday Manong Rudy. Sa balay, may tawo nga nagpamasyar. 5 palang gani kagabi ang kadto sang tawo sa balay. Naghambal iya si tatay nga mamana na ako. Ang sabat ko, sinong pamanahon ko? Kay wala man ako nobyo. Sabat ni tatay, kami ni nanay mo, wala man kami nagnobyohanay, natawo man ka mo. Ang hambal ko lang sa imo, kung si Blanc ang mapamana mo, hindi ka gid magutom. Kay tama ina siya kabisan, kag may duta pa nga talamnan. Ti ano pa? Ikaw, sa Negros nga nagdako ka na sang obra sa tawo. Inday, tungod kay masinulundon ako nga bata, nagpasugot ako nga magpakasal sa tawo nga wala ko makilala. Oras naton, 2:34 in the afternoon, padayon na naton dari ang sulat ni Lola Rose ang Tigbawan sa pagpanumbalik sa kahapon lamang program with Tita Regine. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod
sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kita sa pagbasa diri sa sulat ni Lola Rose, 2:36 sa hapon. So in the Regine, ginsugat ako ni Lola kay mapauli na kami. Pero naghambal ako kay Lola nga hindi na ako makaupod kay kalaslo na ako. Abi mo Inday, naghibigid si Lola sa atubang ko. Hambal niya, kung may utang si nanay ko, bayaran niya ko no. Pero nagsabat ako, wala la. Sa laktod, dayon gidman ang amon kasal. Inday sa nagaupod na kami, amo ang pagkakilala ko sa batasan sa ginpapamana ni tatay sa akon. Mama's boy gali siya. Ang ginikanan niya kag mga utod ang iya ginaulikdan. Ang iya mga bata, baliwala lang sa iya. Inday walutani ang amon bata, ugaling kinapatay ang ikalima. Kay 3 sila ang gintipdas, pero wala gid gahambal ang bana ko nga dalo namon sa doktor. Kay kun ako ang mahambal sa iya, basi mahambal naman siya, balaan mula kwarta. Inday ang gintipdas nga bata namon ang ika-3 kag ika-4. Kag ang ika-5 amo ang napatay. Ang masakit pagid kay pagkaaga ilubong na ang bata namon alas 11 sa gabi or pagkaaga ilubong na ang bata namon. Alas 11 sa gabi nagkadto sa balay si Alice. Kag ginambalan niya si Toto niya nga ang bata niya tama kataas ang hilanat. Kag dayon niya dalagan, kag gindalaya sa hospital, kag wala na siya makapauli sa balay, ang akon bana. Hasta alas 6 ang hulat namon sa iya, kay alas 7 ilubong na ang amon bata. Kag ang mga pakaisa niya lang ang nagbitbit sang lungon. Inday laktoron ko sa pagsaysay. Nagpalaman na ang 2 ko ka bata, ugaling kay ang ilabana, tama gid kay responsable, kay magutod man lang ang ilabana. Si Sinay, 4 ang iya bata. Si Lynn, 5. Inday, tungod kitama katahor, kag palahubog ang bana ni Sinay. Permilan sila nag-aaway. Isa kagabi sina, naabta ni Sinay ang bana niya sa tumbuan, kag dako na ang perdi niya. Makuha pagitan isang kwarta ang bana ni Sinay, pero nag-agaway sila. Kag bitbit niya ang bata niya nga ikaduha, kag inbilin sa akon, kay nagpamindanao siya. Pero wala gid siya sa ginbilin nga kwarta. Balaan niya gid nga siyam palang kabulan si T. Ipadidion pa sa bibiron. Te, si tatay naman ang todo sikan para makakita sang kwarta, para miinog bakal sang gatas ni T. Inday 7 kabulan si Sinay sa Mindanao, kag nagbakasyon ang iya ama kag amo diri sa ila lugar. Kag nagbalikay naman si Sinay kag ang iya nga bana. Pero wala gid sang pagbago ang batasan sang iya bana. Kag nagtatlo na ang ila bata nga amo si Ramram. Inday si Ramram 3 pa lang kabulan ginabilin ni Sinay sa akon. Kun hapon kuhaon niya kag padidion. Amo ina nga permi lang masakit si Ramram kay panos ang gatas ni Sinay. Kag ginbilin na lang ni Sinay si Ramram sa akon kag suam lang ang ginapadedi ko sa iya. Inday doon ko anay ang kasaysayan sa mga bata ni Sinay. Iya naman sa mga bata ni Lynn. Inday si Lynn nagpa-Manila. Ang bata niya nga si Kay, isa pa lang katuig, kaginbilin niya sa akon. Inday nagabusong ako sa 5 kabulan, di ako ang nagahulig kay Kay. Hindi siya maghigda sa banig. Sa tiyan ko siya nagahapa. Kung ihulog ko siya sa banig, kung matulugan ako, nagabalik siya sa tiyan ko. Hasta nga nakita ko, nga nagamay ang akong tiyan, kag nagableeding ako. Gisugiran ko nga akong bana nga nagableeding ako, pero daw wala lang siya kabati. Kag nakasaylo si Sinay, kag nakita niya ako nga tama nakaluya, kag kalapsi pa. Gindala niya ako dayon sa hospital,
Pero ginay ilang ako, kagin papauli kami sang doktor, kaysa balay lang kuno na magwa. Gintelegramahan nila si Lynn, pero wala siya makapauli, kay wala sa mabulos sa iya. Inday, sa nagsakit ang tiyan ko, gintawgan nila ako sa midwife. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nakagwa ang bata, pero wala na sang panit. Inday nakapauligid man si Lynn, pero 7 na kabulan ang iya ginabusong, kag nagbalik naman siya sa iya bana. Hasta nga nag-apat na ang ila bata. Ang obra ni Lynn, panglabada, kag sa ako niya pagid ginabilin si Rika. 3 pa lang si Rika kabulan, ginabayaan na siya ni nanay niya. Ang ginadedi niya, so aman. Abi mo, Inday, tama gid kabudlay ang akong obra, kay duha ang magagmay nga bata sa balay. Pero ginaagwanta ko lang, kinagapangita ang ila nanay. Inday, isaylo ko naman ang pagsulat sa bata ni Sinay. Inday, nagbusong naman si Sinay. Sa laktod, nagbata siya, kag mapalaygate siya kuno. Pero, hambal sang doktor, obserbahan kay may operasyon siya. Sa nakagwa na siya sa hospital, isa pa lang gani kasi mana nga nakagwa ang bata, ginabayaan na ni Sinay. Kinigakadto siya sa doktor. Inday, bisan tama kabudlay nga 3 ka bata ang atipanon ko, pero ginaagwanta ko lang, kay wala man ako sa mahimo, kay naluoy man ako sa mga apo ko, nga sa iban nga tao sila ibilin sang ilang nanay. Sa laktod, nalaygated man si Sinay kaging kuha niya si Princess. Nagligad ang 3 ka bulan, gindala naman ni Sinay si Princess sa akon. Hambal niya, Nay, ibilin ko si Princess sa imo kay malibod naman ako sang tinapay. Hambal ko, bago ka lang ni bata, maubra ka na? Sabat niya, ti, kung hindi ako mag-ubra, mapatay kami sa gutom. Kaya ginbantayan ko naman si Princess. Ti, 3 ng bata agamay nga ginaatipan ko. Sa laktod, 2006, nagpag-Singapore si Sinay. Nag-salary deduction lang siya. Naglakas si Sinay nga wala gid sa ginbilin nga kwarta sa duha niya ka bata nga nagadedi pa sa bibiron, nga puros lang suam kag kalamay ang ginadedi nila. Inday mga isagid katuig kay nakapadala si Sinay sang kwarta. Pero isa man lang kasako ang nabakal ko nga bugas kay ginpalabi nga pamayran ang utang niya. Isa ka adlaw nagkadto si Ara sa balay. Habal niya nakapadala ng sang kwarta si Sinay nga patis sa mantika ang ginapasudaan niyo sa bata. So, Inday, masaylo naman ang sulat ko sa bata ni Lynn. Ginbili naman ni Lynn si Wawi sa akon, kinaglakat siya sa Manila. So, dito na siya, nag-process siya pa Singapore. Inday, sang wala na si Lynn, ang 3 ya ka bata nagkakagutman kay papa nila, kag nagsaylo sila sa balay. 7 na ang bata sa balay. Damo na ang palakanon sa akon bana. Isa kahapon, nagilinaway ang mga apo namon. Ginpanabog niya. Pagpalauli ka mo sa tatay ninyo, para si tatay ninyo ang masagod sa inyo. Ahay, ang mga ilo ko nga mga apo, dayon man nila panghimo sa mga bayo nila. Kay nagambal ako, updan ko kamo, kay sino ang maatipan sa inyo. Pati ang 4 ka bata, nga kanday Ramram, Rika kag Princess, Wawi, gindala ko, kay para hambal ko, padalwato nila si tatay nila sang bugas, ako lang ang matigang. So, dito na kami, ginambalan ko si Kay nga mangayo kay papa niya sang ibakal bugas. Ginatagan lang siya inugbakal, tunga sa gantang. Tingin-tigaan ko, 9 ka bata, kag 3 kami nga dalag ko. Ti tama gid ka kulang. Ginaparti-parti ko lang sa 9 ka bata. Ako ya makaon man, bisan gamay lang. Sang hapon sina, wala nila makita si tatay nila. Si Ramram iya nagkadtugali sa balay, kag nagkuha sang bugas nga 2 ka salmon, kag ginpatig-ang ya sa akon. Pagkaluto, ginpamartida ko sa ilang nga siyam, kag sa puno sang poste ko sila ginpakaon, kay wala sang inugbakal sang gas. Pagkaaga, ginhagad ako ni Ramram nga mabalik sa balay, kay kung hindi kami magbalik, kay papa niya, magutuman gid kami. Inday, sang sa balay na kami. Hambal ni Ramram kay papa niya. Papa mo ning iya nga bana, no bali mo ning ila nga lolo.
Mabulig lang ako sa imo pa, sang hakot sang balas, ikarga sa sikad, kay ako lang ang madala. Inday, nagaedad pa lang sadto si Ramram, 5 pa lang katuig. So nag-ieskwela na sila, ginaplantsa ko gid ang ilang mga uniforms, kay hindi ako gusto nga hambalan sila nga makaluluoy, kay wala sila nanay kag tatay. Ginadulong pa ina sila sa eskwelahan, kag dulungan ko pa sang panyaga. Do ano inday ang pagserbisyo ko sa ila. 2010, nagbakal ako sang balay sa Pihakla nga barangay, kag nagsaylo kami nga 5. Pero nag-upod man ang 5 ka bata ni Lynn. Pulo kami sa isa ka balay. Inday, ako lang isa, siyam ang akon alati panon. Tama gid kabudlay, pero ginakaya ko gid. Ang isip ko, masarangan ko, pero ang akon lawas, hindi makasarang. Kay permi lang ako nagakalipong. Tagtatlo ako kaadlaw kag maumpawan. Para mabuhinan ang akon alatipan noon, ginpahulam ako ni Angga sang 6,000 pesos para ibakal sang kawayan kay ipaubra sang balay sa mga bata ni Lynn. Inday sang nahuman na, ginpasaylo ko sila sa ila balay, kag ginadalawatan ko sila bugas, pero sa amon sila gihapon nagakaon, kay matamad sila magtigang. Pero si Rika kag si Wawi, diri gihapon sa balay. Inday, tungod kay permi lang nagalingin ang ulo ko, nagsaylo ang bana ko sa amon, tinagpasalamat ako kay para may mabulig sa akon mga apo. Sa amon nga mga apo. Sa laktod, nag-obra ako sa Bacolod, ginbayaan ko ang akon mga apo. Inday, 5 ako kabulan sa Bacolod, sa balay sa ginyayahan ko. Pagbalik ko, may upod na ang mga bata ni Sinay. Kag ang mga bata iya ni Lynn, nagsaylo sa iya nila, kag didto ako nagdayon. Sa nahibalaan ni Ramram kag Princess nga nag-abot ako, nagsaylo man sila sa balay. Pero aga pa sila nagahalin. Kay sa balay pa nila sila mailis, kay maeskwela sila. Inday, naluoy ako sa 2 ka bata, nga malayo ang ila ginapulian. Nagsaylo ako, pero didto ako ginagdayon sa balay ni Lynn. Gindala ko ang 5 ka bata ni Lynn, pero si Ramram kag Princess sa akon mantupad nagatulog. Alas 2:47, balikan ta. Liwat ang ining sulat sa aton ni Lola Rose. This is Tita Regine. This is KLP. Magapanubalik kita pagkatapos ang pinaka-importante ng mga pahibalo. Balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an na. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng San Paniawat Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital, hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, Sid Panyawan. Trinay ko ng 1 buwan, minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And nagpa-blood active ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin mo, ng Buongan Santo Tomas. San Paniawat Plus, gawa ng San Marketing. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19, hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise. Alas 2:50 ato nga oras, parayan kita sa sulat ni Lola Rose. In the Regine, sa balay ako ni Lynn, nabudlayan ako. Kay kung manghugas ako sang pinggan, nagkakatin-katin ako, kay wala sang lababo. Ginbaligi ako ng akong baboy, kay ginpaobrahan ko sang lababo, kag dapog, ang gasto ko, 6,000. Inday ang kwarta nga ginbakal ko sang idik, kay angga panaghalin, kay kada gidbulan. Ginahatagan kami ni angga sang allowance, duha kami ni tatay niya. Ginpatakdan ko pa kuryente, nga sa akong ngalan. Ugaling sa nagdalag ko na ang mga bata, kabudlay sa ila suguon, kay tama sa ila kataman. Nakapauli si Sinay, kay nag-TNT siya. Nag-away sila sang iyabana. Ginsugo niya nga mabalik sa ila balay nga daan, kay nag-apply naman siya pasagwa, kay nagsaylo ako sa kabataan ni Sinay. Ginabisitahan ko lang ang 3 kabata ni Lynn. Aga pa, nagkadto ako sa balay ni Lynn, kay tanawon ko kung nakailis na ang 3 kabata, kay may eskwela sila. Nakita ko nga puno ang lababo sa mga pinggan. Ginambalan ko sila, panghugasin ninyo ang pinggan, kay nagabalaho na. Naghambal si Ki, didto ka na sa piyak, nagapahilabot kapag diri sa amon. Kung nabahuan ka, hindi ka sali sulod diri. Kag wala na ako, nagatudlo sa ila. Hasta nga nagdala si Ki isang babae, hasta nga nagbata si babae. Inday, isaylo ko naman kay Sinay. So nagaobra na si Sinay sa Hong Kong. Sa akon iya ginapadala ang kwarta nga budget sang iyang mga bata. Parehas ang bugas, balon sa 3 kabata, inugbakal sulod anon, kagang tanan nga kinahanglanon sa pagluto. Ako ang nagapamakal. Kaysa akon ang kwarta. Inday 2013, nakaisip ako nga ginahatag ni Angga sa akon nga allowance, ipatindog ko sang balay. Hindi ko pagastuhan kung ano ang kulang sa balay. Inday ang una kong ginpatindog, 4 ka poste. Sunod, nagpaobra ako sang hollow blocks. 2014, wala na si Sinay nagapadala sang kwarta sa akon. Bugas namon, kay babae kami nagakuha, kag sila na ang nagapang-grocery. Di paano ang asin, bombay, kag ahos, anong ibakal ko? Hasta nga naghambal ako kay Ti, nga masaylo ako sa akon balay. Naghambal si Ti, Lola, kung magsaylo ka, maupod ako sa imo. Kag nagsaylo ako, si Ti nagupod sa akon kag si Rika. 3 kami ang nagapangabuhi, kay wala diri si Agot, kay sa Manila siya. Si Ti Inday, kung anong ginapaobra ko, nagabulig gid si Ti. Kag kung may kwarta siya, nagadalawat man siya sang bugas, kag nagabakal man siya sang isda. Ang tangke sang akon nga tubi, tablang, tigin isla ni Ti sang semento. Pero sa mga bata ni Lynn, wala gid ako sang pasalamatan. Kay kung suguon mo, hindi gid magpati. Bisan si Rika nga diri sa akon, kung may kaduan ako, pag abot ko, ako gihapon ang matigang. Gani sa napatay ang papa nila, nagpauli si Lynn. Ginambalan ko si Rika nga masaylo siya sa ila balay, kay bakante man ang 2 ka kwarto. Inday, bisan wala na si Rika sa balay, pero hambalan siya ni tito niya nga bantayan niya si papa niya sa hospital, nagabantay gid si Rika. Basta kung may klase siya, buslan lang siya. Inday, tapos lubong sang bana ko, sa garden na ako nagatiner. Wala na ako nakahibalo kung ano na ang nagakatabo kay Rika, pero isa kagabi sina. Nagsulod si Rika sa balay. Nagahako siya sa akon nga daw mahibi. Hambal niya, Lola, bayaan ko ikaw. Hambal ni tito niya, di ka makadto. Maobra ako sa tao. Di paano pag-eskwela mo? Mauntat ako kay wala akong ginpadalaan ni nanay sa inugbayad ko sa eskwelahan. Sabat sang tiyo, nga wala ka maghambal. Inday, nag-obra gid man si Rika, pero duha lang siya kasimana. Kag naghalin, hambal niya, mga apply lang siya kuno. Inday, kung ano man ang maging kapalaran ni Rika, ginaampo ko na lang sa mahal nga Diyos. In the Regine, may isa pagid ka ilo, nga gin sa pupo ko. Ini nga bata, ginbayaan sang iya mama, kag ginpalayas sang iya ka live-in, kay bisa nagaupod sila,
may iban pagid siya nga ginahimo. Ang babae. So inday ang bata nga ilo nga ginadipara ko subong amo si JJ. Si JJ isa pa lang katuig ang edad niya kaginbayaan ni babae. Si JJ wala nakadedi sa biberon, nagainom na siya sang gata sa baso. Nakita ko si JJ tama kalago ang bayo niya, kay nagabaka-baka lang siya kay tama nakapuno ang iya diaper. Ginabalan ko si Jean, di parahaman si JJ. Kag ginukas ni Jean ang diaper, tama nakauga ang higo ni JJ. Kag tama kapula ang iya buli kinahabasan. Inday na luoy ako magtanaw kay JJ. Gingkuha ko siya, kag ako ang nag-atipan sa iya. Sa ulihi, nahibalaan ko nga si T ang tatay ni JJ. Atipan ko na lang kay upod man kami ni T nagakaon. Kung magmasakit si JJ, si T ang nagabakal sang iya bulong. Subong, naga-eskwela na si JJ sa kinder. Ang duhaya ka lola ang nagabayad sa nagabantay sa eskwelahan. Ang magulang niya nga si Janine, permi lang ginapakuha ni Lynn, kag dalon diri sa ilabalay, kag ginapalabhan niya ang mga lago ni Janine, kag nibalik naman siya, ginapamakla ni Jean sang balalunon sa isa ka semana. Subong inday, matawhay ng akon kabuhi, kay diri ako nagatiner sa amon garden ni T. Ang payag ko, ginsugpunan ko para may lugar. Subong diri si T nagatulog, kay kami ni JJ nagapauli sa balay kon gabi. Inday sa garden ko, sari-sari ang akong tanom. Si T ang nagpanghawan para matamnan. Subong ang mga kapayas namon ang damo bunga, pero hindi ako gusto nga ibaligya. Hambang ni T, Lola, makaladunot malang ina kung hindi masambot sang ang utan. Si T Inday, tama gid ka mainulik doon sa akon. Ginubrahan niya ako sang bubon para kuno nga matawhay lang kung mamunyag ako. Primero ginatimba ko lang, sang ulihi ginbakla niya sang motor kag hose para hindi kuno ako mabudlayan. So Inday, diri ko tapuso nakasaysayan sa mga ilo. Kay kung parte sa akon, dira ninyo mahibalaan. Kung nga ang grade 2 lang ako, pero nakahibala ako magsulat sa programa ni Inday Regine. So madaming nga salamat sa pagbasa mo, ang matinahuron, Lola Rose, sa Tigbawan. And finally, natapos tagidman no, ang paso sang kabuhi ni Lola Rose. Ngalin pa sa iya nga lola, tubtub sa iya nga mga ginikanan, daw kabudlay, no? Sa ilang nga pagpangabuhi. Tapos sila nga mga kabataan, syagid especially, kung may mga utang, kung may kinahanglanon sa kwarta, sila ang ginapatrabaho, ginabilin sa mga pamilya, nga nagkinahanglan sa kabulig, kag ang ilang sweldo, amo nang either ginabayad sa utang, or ginakuha sa ilang mga ginikanan, para nga ibulig sa ilang pagpangabuhi. And then, sang siya naman, ang nangin iloy, so, makita nato, no, nga daw, hindi amo nakasmooth ang ilang pag-upod sa iyang husband. And then, ang ilang kabataan, sang nagpalamanana, ang mga bata, ginabilin sa iya. And there was even a time nga siyam ka mga kabataan ang iyang ginaatipan, kag siya lang isa. Mugid na, no? Kung lola ka, hindi mo matikis ang imo nga mga apo. I will find that out. Kung ako naman maging lola. Anyway, salamat gid sa imo nga madamo, sa imo gin share diri sa aton Lola Rose ang Tigbawan. Enjoy kid dira sa imo nga garden, and I'm sure makakadto ka dira, nagamagaan ang imo kaisipan, kiti makita mo no ang ginpang panom mo ara na nagapangbunga na, kag bastante ka mo sa mga prutas kag sa mga vegetables nga bunga sang imo nga pagpananom kag pagpangabudlay. Thank you very much, Gid, and God bless you. Sa inyo man yung mga istorya dira, mga kabombo, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga programas after sang KLP, Sitoyang Ermitanya, and then ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So let's check again ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love.
Mga kabombo, 99 days to go before Christmas. Again, thank you, Gid, sa inyong time. I'll see you again tomorrow. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.